Chapter 269. บทที่269 Iguchiren. The reason why the shops are called Suzuki's Bakery and Tanaka's Liquor Store it's because those are the most common Japanese surnames, laughs in Japanese. ยูเซอริงเหตุผลที่ร้านถูกเรียกว่า Suzuki's Bakery และ Tanaka's Liquor Store ก็เพราะร้านเหล่านี้เป็นนามสกุลญี่ปุ่นที่ใช้บ่อยที่สุดหัวเราะเป็นภาษาญี่ปุ่น Of course, it has nothing to do with actual existing shops. แน่นอนว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับร้านค้าที่มีอยู่จริง Alright, goddesses Sama, I shall take your orders now. เอาละเทพธิดาเสมอฉันจะรับคำสั่งของคุณตอนนี้ As usual, Ninro Sama first. ตามปกติแรกเสมอก่อน Naturally. This mistress wants her usual. อย่างเป็นธรรมชาติ Fujiya cakes. ผู้หญิงคนนี้ต้องการเธอตามปกติเค้กฟูจิยะ I nodded agreeably as I opened up Fujiya's window. ฉันพอยักหน้าเห็นด้วยขณะที่เปิดหน้าต่างของฟูจิอิ Anything in particular? มีอะไรเป็นพิเศษไหม Umo, one big whole cake. โอโมวันเค้กหลุมใหญ่ I love those. There's enough cake for me to properly indulge myself. มีเค้กเพียงพอสำหรับฉันที่จะทำตามใจตัวเอง Is Ninro-sama going to eat the whole cake by herself? มินรันซามะจะกินเค้กทั้งก้อนด้วยตัวเองเหรอ Ninro-sama, you're not afraid of getting overweight. แร่เสมอคุณไม่กลัวที่จะอ้วน Well, it has nothing to do with me, your health is in your own hands so to speak. มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลยสุขภาพของคุณอยู่ในมือของคุณเอง One large whole cake, please pick the flavor you want. เค้กหลุมขนาดใหญ่หนึ่งก้อนกรุณาเลือกรสชาติที่คุณต้องการ That one. The one with lots of red and purple fruits. ผลไม้ที่มีสีแดงและสีม่วงมากมาย Red and purple, oh, it's the strawberry and blueberry whole cake, large. โบสีแดงและสีม่วงมันเป็นสตรอเบอร์รี่และบลู Well, เบอ I ร์รี่ guess ทั้ง the เค้กข extra นาดใหญ่ fruits should be good for her. ฉันได้ว่าผลไม้เสริมน่าจะดีสำหรับเธอ Anyway, I placed the whole cake, large, into the cart. ยังไงก็ตามฉันวางเค้กขนาดใหญ่ทั้งหมดลงในรถเข็น As for the rest, I want the ones that come in lots of choices. ที่เหลือขอตัวที่เข้ามาเลือกเยอะๆนะครับ Lots of choices, I ทั้งเลือกมากมาย guess she's talking about the shortcakes. ฉันได้ว่าเธอกำลังพูดถึงช็อตเค้ก Fujiya has a good selection of those and, oh, Ninro-sama, it looks like Fujiya has a new line of products. ฟูจิเอมีตัวเลือกที่ดีและโอมิน ROHAMMA ดูเหมือนว่าฟูจิเอจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ Milk chocolate cream cake, chocolate milfai, and Kyoho grape, 9, cheesecake. เค้กครีมช็อกโกแลตตนมอนมช็อกโกแลตต่อสู้และค่าชีสเค้กองุ่นทั้ง9 No, new products you say? ไม่มีผลิตภัณฑ์ใหม่คุณผู้ Yes. That. I want. ที่ Yes, yes, I checked those and placed them into the cart along with a few other standard types. Anything else? ใช่ฉันตรวจสอบสิ่งเหล่านั้นและวางลงในรถเข็นพร้อมกับประเภทมาตรฐานอื่นๆอีก 2-3 ประเภท มีอะไรอีกไหม Dorayaki. เป็นทางการ I want different types. โอโดรายากิ Oh, and a bag of ฉัน sweets. ต้องการประเภทต่างๆโอและถุงขนม I continued to nod as I chose a gift packet of 20 pieces of luxury dorayaki in 4 different fillings, regular red bean paste,
ฉันพยักหน้าต่อไปในขณะที่เลือกออกของขวัญที่มีโดรายากิสุหรู20 ชิ้นใน4 ไส้ที่แตกต่างกันไส้ถั่วแดงธรรมดา Luxury ogura bean paste, chestnut, and sweet potatoes. ถั่วโอเปร่าหรูหราเกาลัดและมันหวาน I also included a selection of mini bonkachin, ฉันได้รวมมินิบามคูเฮนที่เลือกไว้ด้วย and scotch cakes. และซอสเสือกอไก่ไม้ตรีออ่างต่อเค้ก Oh, and a bag of sweets to make up the 1 gold coin. โอ้และถุงขนมเป็นเหรียญทอง1 เหรียญ Green tea bonkachin, Shutterstock photo. ชาเขียว BUNCHIN ภาพ Next, HUTTERATOCK Kishore-sama, please. KISAMA ต่อไปโปรด Yes, it is I, ha. ใช่แล้วฉันหา I really thought I'd get a drugstore. I'm so disappointed. ฉันคิดว่าฉันอยากได้ร้านขายยาจริงๆ ฉันผิดหวังมาก Ah, it's not like I can do anything about that. ฉันไม่สามารถทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นได้เลย However, I wisely maintained my silence, not wanting to provoke this beauty otaku. อย่างไรก็ตามฉันรักษาความเงียบไว้อย่างชาญฉลาดไม่ต้องการยั่วยุวิดีโอยอดนิยมนี้ Ma, it can't be helped I suppose. มาร์คมันช่วยไม่ได้นะ For now, let's get 3 sets of shampoo and conditioner. ตอนนี้จัดแชมพูครีมบนวดไป3 ชุดค่ะ I want them in different scents. ฉันต้องการพวกเขาในความหมายที่แตกต่างกัน My hair is very long and needs constant tender care. ผมของฉันยาวมากและต้องการการดูแลเอาใจใส่อย่างต่อเนื่อง The one I have last time is running out. ที่ฉันมีครั้งสุดท้ายกำลังจะหมดลง Of course, let's see, Kishore-sama mentioned something about dry hair, didn't she? แน่นอนอยู่แล้วมาดูกัน KISAMA พูดถึงบางอย่างเกี่ยวกับผมแห้งใช่ไหม That's kind of a universal complaint among people with long hair. นั่นเป็นข้อร้องเรียนทั่วไปในหมู่คนที่มีผมยาว Let's see, from the list of moisturizing shampoo and conditioner sets. มาดูกันจากรายการเซ็ตมอยเจอไรซิ่งแชมพูและคอนดิชันเนอร์ How about a jasmine-scented moisturizing shampoo and conditioner set? ชุดแชมพูและครีมนวดผมกลิ่นมะลิเป็นอย่างไร Jasmine has a very elegant scent that's often used in brewing tea. จัสมินมีกลิ่นที่หรูหรามากซึ่งมักใช้ในการชงชา A scent that's both lovely and refined. ทางขึ้นนั้นทั้งน่ารักและละเอียดละออ Lovely and refined. Sounds good, น่า I'll รัก have และ that. ประณีตฟังดูเข้าท่าฉันจะมีสิ่งนั้น I nodded, putting the product into the shopping cart. ฉันพยักหน้าหยิบสินค้าใส่ตะกร้า My next recommendation is a moisturizing shampoo and conditioner set imbued with the sweet scent of berries and flowers. คำแนะนำต่อไปของฉันคือชุดแชมพูและครีมนวดผมที่ให้ความชุ่มชื้นพร้อมกลิ่นหอมหวานของผลเบอร์รี่และดอกไม้ It has a stronger fragrance than the jasmine with a much sweeter scent. มีกลิ่นหอมแรงกว่าดอกมะลิที่มีกลิ่นหอมหวานกว่ามาก Fruits and flowers. Well, ผลไม้และดอกไม้ดี I suppose there are times when it would be nice to have stronger and sweeter scents. I'll have that one too. ฉันคิดว่ามีบางครั้งที่มันคงจะดีหากมีเซนส์ที่แข็งแกร่งและอ่อนหวานกว่านี้ ฉันจะมีอันนั้นด้วย Excellent choice. Next is the slightly Thang more lit chi yot expensive niya. rose-scented moisturizing shampoo and conditioner set imbued with the essences of roses. ถัดมาคือชุดแชมพูและครีมนวดผมกลิ่นกุหลาบที่มีราคาแพงกว่าเล็กน้อยเกี่ยมด้วยคุณค่าจากดอกกุหลาบ Aside from its luxurious scent, it also has the ability to repair hair tips leading to softer and wondrously beautiful hair. นอกจากความหรูหราแล้วยังมีคุณสมบัติในการซ่อมแซมเกล็ดผมทำให้ผมนุ่มสลวยและสวยงามอย่างน่าอัศจรรย์ I read dutifully from the description,
wondering who came up with all these fantastical descriptions. ฉันอ่านคำอธิบายอย่างมีวิจารณญาณสงสัยว่าใครเป็นคนคิดคำอธิบายที่แปลกประหลาดเหล่านี้ Softer and wondrously beautiful hair. I'll take it. ฉันจะเอามัน Wonderful. Kishore-sama still has a little over 3 Mahasajjan. silver coins. What would you like to spend them on? KISAMA ยังมีเหรียญเงินมากกว่า3เหรียญอยู่เล็กน้อยคุณต้องการใช้จ่ายกับอะไร I wonder. I bought a lot of face product ฉัน last สงสัย time. ครั้งสุดท้ายที่ฉันซื้อผลิตภัณฑ์ใบหน้าจำนวนมาก How about some liquid soaps? Unlike solid soaps, Lao it sabu has leo better la. moisturizing effects on the skin. ซึ่งแตกต่างจากสบู่ก้อนตรงที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวได้ดีกว่า Oh, these things exist. I love the scented โอ้ soaps, สิ่งเหล่านี้มีอยู่ ฉันชอบสบู่ที่มีกลิ่นหอม but liquid soaps that could moisturize. แต่สบู่เหลวที่สามารถให้ความชุ่มชื้น Yes, I want those. ใช่ฉันต้องการสิ่งเหล่านั้น Shall recommend 3 different types of liquid moisturizing soaps. จะแนะนำสบู่เหลวให้ความชุ่มชื้น3ประเภทที่แตกต่างกัน First, a moisturizing liquid soap imbued with the invigorating effects of honey. ขั้นแรกสบู่เหลวที่ให้ความชุ่มชื้นซึ่งเต็มไปด้วยผลที่ชุ่มชื่นของน้ำผึ้ง Oh, honey has a lot of healing effects. โอ้น้ำผึ้งมีผลการรักษามากมาย The next one is a new product imbued with moisturizing cream that will remain on your skin and would not easily wash off with water. ตัวต่อไปคือผลิตภัณฑ์ใหม่ที่เกี่ยมด้วยมอยส์เจอไรเซอร์ครีมที่จะคงอยู่บนผิวของคุณและไม่สามารถล้างออกด้วยน้ำได้ง่าย Soaps with moisturizing cream. ซึมซับด้วยครีมให้ความชุ่มชื้น And finally, liquid soap with scented oil that moisturizes the skin and freshens up the body. และสุดท้ายสบู่เหลวผสมน้ำมันหอมที่ให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวและ Which ทำให้ one ร่าง should กาย I สดชื่น choose? They all sound so good. ควรเลือกตัวไหนดีคะพวกเขาทั้งหมดเสียงดีมาก I could hear the ecstasy in her voice and know just what I have to do to close this sale. ฉันได้ยินถึงความปีติยินดีในน้ำเสียงของเธอและรู้ว่าฉันต้องทำอะไรเพื่อปิดการขายนี้ Kishore-sama has enough credit to purchase all 3 items. คิสโยระซอมเมอร์มีเครดิตเพียงพอที่จะซื้อทั้ง3รายการ These are, of course, the small size bottles. แน่นอนว่าเป็นขวดขนาดเล็ก Depending on Kishore-sama's preference, you could purchase larger bottles next time. คุณสามารถซื้อขวดขนาดใหญ่ขึ้นได้ในครั้งต่อไปทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความชอบของทิชชู่ของแซมมี่ Yes. Excellent suggestion. ใช่ข้อเสนอแนะที่ดีเยี่ยม Do that. ทำอย่างนั้น Kishore-sama still has 1 silver coin left. Is there anything else you might want? เนื้อเยื่อแซมเมอร์ยังเหลืออีก1เหรียญเงินมีอะไรอีกไหมที่คุณอาจต้องการ Is there anything good at that price? มีอะไรดีในราคานั้น You're leaving everything to me again. คุณทิ้งทุกอย่างไว้ที่ฉันอีกแล้ว If that's the case, หากเป็นเช่นนั้น there's a type of moisturizing cream that could be applied after washing. มีครีมให้ความชุ่มชื้นชนิดหนึ่ง It's ที่ called ทาได้ body หลังล้าง cream. หน้า What does Kishore-sama think? เรียกว่าครีมทาตัวคิสามาคิดอะไร A อยู่ cream for the body. Very well, pick a ครีม good บำรุง one ผิ for ว me. กายดีมากเลือกหนึ่งที่ดีสำหรับฉัน Again. อีกครั้ง How about this shea butter product? แล้วผลิตภัณฑ์ในรูปร่างนี้ล่ะ It's made from vegetable oil and moisturizes the skin very well. ทำมาจากน้ำมันพืชและให้ความชุ่มชื้นแก่ผิวได้เป็นอย่างดี Excellent. Fufufu. With this, my face, hair and body will be well moisturized and beautiful. ฟูเต็มรูปแบบที่ยอดเยี่ยมด้วยสิ่งนี้ใบหน้าผมและผิวกาย
จะชุ่มชื้นและสวยงาม Nice, looks like Kishore-sama is happy with her purchase. Nice ดูเหมือนว่าคิเทโรซัมเมอร์จะมีความสุขกับการซื้อ Next, ของเธอ Agni-sama. ต่อไปที่นิรามา Oh, the usual beer and some cheap and simple snacks. โอ้เบียร์ทั่วไปและของว่างราคาถูกและง่าย Get the cheapest. Beer is the priority here. I'd rather have no snacks than less beer. ๆนี่คือลำดับความสำคัญที่นี่ฉันไม่อยากมีของว่างมากกว่าเบียร์น้อยลง Ah, a beer addiction. เป็นสำนักพจน์ Well, it can't be helped since beer is great after work, delicious after you get out of a bath and great in between jobs too. ช่วยไม่ได้เพราะความกลัวเป็นเรื่องใหญ่หลังเลิกงานอิ่มอร่อยหลังจากที่คุณอาบน้ำเสร็จและทำงานระหว่างทำ If that's the case, how about getting 2 cases of beer? ถ้าอย่างนั้นเบียร์2 ลังละ 1 gold coin is just enough for 2 cases of beer. 1 เหรียญทองเพียงพอสำหรับเบียร์ 2 Alternatively, ลัง you can have 1 case and a variety like before. หรือคุณสามารถมีกรณีเดียวและหลากหลายเช่นเดิม I think I'll go for the second option. ฉันคิดว่าฉันจะเลือกตัวเลือกที่ 1 case of the usual blue and gold one, those are damn tasty. 2 1 กล่องของสีน้ำเงินและสีทองตามปกติพวกนั้นอร่อยมาก I see, I said as I clicked on S Company's premium beers, or was it Company A's beers? ฉันพูดขณะที่ฉันคลิกที่บริษัทนี้เบียร์พรีมีย่อมอหรือเป็นเบียร์ของบริษัทไอที Oops, which one is it? I had better show her. รองเท้าบูทอันไหน ฉันจะแสดงให้เธอเห็นดีกว่า Excuse me, Agni-sama, is it the first one or the second one? ขอโทษนะจุดไฟเสมอเป็นคนแรกหรือคนที่ 2 Oh, the second one, definitely, there was something fervent about her voice. โอ้อันที่ 2 แน่นอนมีบางอย่างที่เร่าร้อนเกี่ยวกับเสียงของเธอ Ahem, for the other beers, what do you have in mind? แฮ่มอสำหรับเบียร์ตัวอื่นๆคุณนึกถึงอะไร I like the gold canned beers. ฉันชอบเบียร์กระป๋องสีทอง For the rest, pick some good ones for me. ที่เหลือก็เลือกอันที่ดีมาให้ฉัน Entrance to Museum of Yebasu Beer. ทางเข้าพิพิธภัณฑ์เบียร์ Yebasu do come in YEBASU. different colored cans, but their signature color is gold, just like the 2 cans that stood sentry in front of the Museum of Yebasu Beer, so I guess she must mean those. ผู้ที่มาในกระป๋องสีต่างๆแต่สีประจำตัวของพวกเขาคือสีทองเช่นเดียวกับกระป๋อง2 กระป๋องที่ยืนอยู่หน้าพิพิธภัณฑ์ BYEBASU ดังนั้นฉันเดาว่าเธอต้องหมายถึงสิ่งเหล่านั้น Let's see, a half pack of these and, oh, YBIS has some limited edition product on sale that comes in a red can which, according to the description, is said to be both rich and mellow. มาดูแบบครึ่งซองกันดีกว่าว่าทำไมเยบิสถึงมีสินค้า Limited Edition มาในกระป๋องสีแดงขายซึ่งตามคำอธิบายว่าทั้งเข้มข้นและกลมกล่อม Probably this one. น่าจะเป็นอันนี้ I wish Company S would release some of their older beer lines, ah well. ฉันหวังว่าบริษัทต่างๆจะปล่อยไลน์เบียร์เก่าบางรุ่นออกมาบ้าง I picked another limited edition product, this time a number 3 product from Company A. ฉันเลือกสินค้า Limited Edition อีกชิ้นครั้งนี้เป็นผลิตภัณฑ์อันดับ 3 จากบริษัท The description says it's rich and mellow with a faintly floral scent and clear taste. คำอธิบายบอกว่ามันเข้มข้นและกลมกล่อมด้วยกลิ่นดอกไม้จางๆและรสชาติที่ชัดเจน I got the 6-pack versions of these random products. ฉันซื้อผลิตภัณฑ์สุ่มรุ่น 6 แพ็คเหล่านี้ The remaining budget after purchasing these beers was just a little over 1 silver coin. งบประมาณที่เหลือหลังจากซื้อเบียร์เหล่านี้มากกว่า 1 เหรียญเงินเล็กน้อย So I bought a bunch of different flavored potato chips and kaki no tane. ดังนั้นฉันจึงซื้อมันฝรั่งท In อดหลายร regular สชา and ติและ slightly คุกิโม spicy wasabi flavor. TANE
ในรสว่าซาปีปกติและเผ็ดเล็กน้อย Kaki no Tane from kakumag.com. กากีไม่เชื่องจาก COCKUMMAG.com Well, that's Agnisama's part done. เหมือนผมเลยส่วนของแซมมี่เสร็จแล้ว Next, Rukasama. ถัดไปละนา Cake, ice cream. ไอศกรีมเค้ก Again. Well, she really does seem to like Ikram. sweet things a lot. ดูเหมือนเธอจะชอบของหวานมากจริง I can sort of understand her obsession with ice creams. ๆ ฉันสามารถเข้าใจความหลงใหลในไอศกรีมของเธอได้ It's a cold and sweet treat that comes in a variety of flavors, after all. เป็นขนและหวานที่มีหลากหลายรสชาติ Would you like to have the same flavors as before? อยากให้มีรสชาติเหมือนเดิมไหม I want the white ice cream cake and different things for the rest. ฉันต้องการเค้กไอศกรีมสีขาวและอย่างอื่นสำหรับส่วนที่เหลือ I see. ฉันเห็น Another goddess leaving everything to me. อีกความคิดหนึ่งคือทิ้งทุกอย่างไว้ที่ฉัน Should I be flattered? ฉันควรจะดีใจไหม Anyway, let's go with the chocolate cream cake, chocolate millefeuille, and the Kyoho grape cheesecake that I had chosen for Ninro-sama. อย่างไรก็ตามขอเลือกเค้กครีมช็อกโกแลตต่อนมช็อกโกแลตและชีสเค้กองุ่นคีโฮที่ฉันเลือกให้ลินโอซัม Even after choosing all these, there was still a bit of money left. แม้จะเลือกทั้งหมดนี้แล้วแต่ก็ยังมีเงินเหลืออยู่เล็กน้อย Rukasama, after the ice cream cake and limited editions cakes, you still have quite a bit of budget left. บรูค AHAMA หลังจากทานไอศกรีมเค้กและเค้กรุ่น Limited Edition แล้วคุณยังมีงบเหลืออยู่ไม่น้อย Would you like to spend it on a selection of the standard cakes and ice creams? คุณต้องการใช้มันกับเค้กและไอศกรีมมาตรฐาน Yes, ที่เลือกไว้หรือ cakes are ไม่ delicious no matter how many times I eat it. ใช้เค้กอร่อยไม่ว่าจะกินกี่ Okay, ครั้ง let's see. ตกลงมาดูกัน Let's choose a series of different shortcakes as well as different types of cup ice creams. Oh, they have ice cream puffs too. มาเลือกชุดช็อตเค้กก่อนและไอศกรีมถ้วยประเภทต่างๆกันเธอโอ้พวกเขามีพัฟไอ I'm ศกรี sure มด้วย Rukasama will enjoy these decadent shoe buns filled to the brim with ice cream. ฉันแน่ใจว่า UKHANA จะเพลิดเพลินไปกับขนมปังรองเท้าที่เน่าเสียซึ่งเต็มไปด้วย Hokkaido ไอศ ice กรีม cream puff from my.openrice.com. พัฟไอศกรีม KAIDO จาก myOpenrice.com Alright, that's it for Rukasama. ได้เลยสำหรับรุตอะซามา Yash, it's our turn next. อยากถึงตาเราแล้ว Oh. Let's take our time choosing. โอ้ให้เวลาเราเลือก Hold it, the strident voice of Ninro-sama blasted over like a gale. เดี๋ยวก่อนเสียงอันแข็งกร้าวของมินเรอเสมือนดังขึ้นราวกับพายุ We're not going to tolerate standing around here while you two drunks dither over your liquor. เราจะไม่ทนยืนแถวนี้ขณะที่คุณขี้เมาสองคนถกเหล้ากัน Oi, you. Send the offerings to the goddesses kun. first. ส่งเครื่องบูชาให้เทพธิดาก่อน As Ninro-sama said, it is a little unfair to have us wait while they choose their liquor. อย่างที่ก้าวโดเสมอกล่าวมันไม่ยุติธรรมสักนิดที่ให้พวกเรารอในขณะที่พวกเขาเลือกเหล้า Otherworlder Koen, please send our offerings first. อเดอร์เวิร์หรือโคเอินโปรดส่งข้อเสนอของ I เรา must ก่อน try out today's shampoos, treatment and body soaps as soon as possible. ฉันต้องลองแชมพูสีทอมเมนและสบู่อาบน้ำของวันนี้ให้เร็วที่สุด That's right. That's right. ทุกตา I อง want my beer now. ทุกตาองค์ฉันต้องการเบียร์ Cake ของ and ฉันต ice อนนี้ cream, fast. เค้กและไอศกรีมอย่างรวดเร็ว Well, I can't blame the goddesses for saying this. ฉันไม่สามารถตำหนิเทพธิดาที่พูดเช่นนี้ Hephaestus-sama, Vulcan-sama,
is it alright if I send my offerings to the goddesses Sama first? อาตมาคนแรกของเธอวันแคนซามะจะเป็นไรไหมถ้าฉันจะส่งของเส้นไหว้ให้เจ้าแม่เสียก่อน Ma, it will be too noisy otherwise. แม่มันจะมีเสียงดังเกินไปมิฉะนั้น It can't be helped, just do what you have to do. มันช่วยไม่ได้แค่ทำในสิ่งที่คุณต้องทำ Now that everyone was in agreement, I checked out the items and placed them on cardboard boxes in order of their proper grouping. เมื่อทุกคนเห็นพ้องต้องกันฉันจึงตรวจสอบรายการและวางลงบนกล่องกระดาษแข็งตามลำดับการจัดกลุ่มที่เหมาะสม Goddesses Sama, please receive these humble offerings. เทพธิดาคือเสมอโปรดรับเครื่องบูชาอันต่ำต้อยเหล่านี้ A flash of light, a series of high-pitched cheers and a scattering of footsteps scampering away later, I opened my eyes and sighed. What absolute lack of แสง dignity. ว่าเสียงเชียร์แหลมสูงเป็นชุดและเสียงฝีเท้าที่กระจัดกระจายออกไปในเวลาต่อมาฉันลืมตาขึ้นและถอนหายใจขาดศักดิ์ศรีอะไรกันแน่ Ha! Now then, we must take a close look at everything. Yes, war ตอน god. นี้เราต้องดูทุกอย่างใกล้ชิดใช่เทพสงคราม Absolutely, we must take our time and choose wisely. อย่างแน่นอนเราต้องใช้เวลาและเลือกอย่างชาญฉลาด It's going to be a long night, I can tell. คืนนี้ช่างยาวนานฉันบอกได้เลย Chapter 270. บทที่270 Excellent, now that those goddesses are gone, let us get started. ยอดเยี่ยมตอนนี้เทพธิดาเหล่านั้นจากไปแล้วเรามาเริ่มกันเลย That's right, let's start. ทุกตาองค์เริ่มกันเลย Yes, I clicked on the option for Tanaka's liquor store and, wow, as expected of a proper liquor store, from the tabs alone, I could see the products separated into beer, wine, sparkling wine, whiskey, brandy, spirits. ใช่ฉันคลิกที่ตัวเลือกสำหรับร้านเหล้าของทานากะและว้าวอย่างที่คาดไว้สำหรับร้านขายเหล้าที่เหมาะสมจากแถบไปอย่างเดียวฉันเห็นผลิตภัณฑ์แยกเป็นเบียร์ไวน์สปาร์คลิ่งไวน์วิสกี้บรันดีสุรา Liqueur, เหล้า shochu, sake and others. ยิงคุณสาเก Can และ you see the menu here? มายามก I asked. คุณเห็นเมนูที่นี่ไหมฉันถาม Whoa, that's just different categories of alcohol. โอ้นั่นเป็นเพียงแอลกอฮอล์ป There ระเภ was ทต่ awe in าง Hephaestus-sama's voice. ๆเสียงในเทศกาลฤดูร้อนของเธอมีความน่า There เก are รงขาม actually more, but let's not mention this for now. จริงๆมีมากกว่านี้แต่ขอไม่พูด Please ถึงตอน calm นี้ down and look at the menu slowly. กรุณาลงมาดูเมนูช้า There should be more than 100 brands of alcohol under each category. ๆควรมีแอลกอฮอล์มากกว่า100ยี่ห้อในแต่ละประเภท I might as well let them get used to this idea first. ฉันอาจจะให้พวกเขาคุ้นเคยกับความคิดนี้ก่อน Although, I must say that this shop seems to specialize in Western-type alcohol, considering that 7 out of 9 categories are typically considered Western-style alcohol. แม้ว่าฉันต้องบอกว่าร้านนี้ดูเหมือนจะเชี่ยวชาญในเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบตะวันตกแต่เมื่อพิจารณาจาก7ใน9ประเภทโดยทั่วไปถือว่าเป็นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แบบตะวันตก More than 100. มากกว่า100 You're saying there are more than 100 types of whiskeys. คุณกำลังบอกว่า Yes. มีวิสกี้มากกว่า100ชนิดใช่ I said in my most normal and businesslike tone. You. ฉันพูดด้วยน้ำเสียงปกติและเหมือนธุรกิจที่สุดคุณจะ I had to shake my head to get rid of the shout ringing in my head. ฉันต้องใส่หัวเพื่อกำจัดเสียงตะโกนที่ดังก้องอยู่ในหัว Yes, I get that you're very happy, but please calm down. ใช่ฉันเข้าใจว่าคุณมีความสุข We มาก did it, God แต่ of ได้โปรด war. ใจเย็นๆเราทำได้แล้วเทพเจ้าแห่งสงคราม We hit the mother lode,
god of blacksmith. เราตีแม่แร่เทพเจ้าแห่งช่างตีเหล็ก Liquor and alcohol. We can taste hundreds สุ of รา different และแอลกอ types ฮอ of ล์ other-world alcohol. เราสามารถลิ้มรสแอลกอฮอล์จากโลกอื่นได้หลายร้อย Yes. ชนิด Yes. Up ใช่ till now nearly everything had been ใช่ delicious. จนถึงตอนนี้อร่อยเกือบทุกอย่าง However, there might even be more delicious alcohol out there. อย่างไรก็ตามอาจมีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ที่อร่อยกว่านี้ Excuse me, I'm sure everyone is very excited. ขอโทษนะฉันแน่ใจว่าทุกคนตื่นเต้นมาก However, please be reminded that your budget is 1 gold coin per week per person. อย่างไรก็ตามโปรดจำไว้ว่างบประมาณของคุณคือ1 เหรียญทองต่อสัปดาห์ต่อคน I said with my best professional smile. ฉันพูดด้วยรอยยิ้มมืออาชีพที่ดีที่ I สุดของ feel ฉั like น a sweet shop cashier with teenage boys clutching 1,000 yen to their chest. ฉันรู้สึกเหมือนแคชเชียร์ร้านขายขนมหวานที่มีเด็กวัยรุ่นกำเงิน 1,000 เยนไว้ที่หน้าอก Ah. Oh yes, there's that. โอ้ใช่นั่น Thank you, I said firmly. ขอบคุณฉันพูดอย่างหนักแน่น If that's the case, we already had beer, wine, whiskey and brandy dash. หากเป็นเช่นนั้นเรามีเบียร์ไวน์วิสกี้และแบรน And ดีอยู่ sake. แล้ว และซาเก And sake, so I guess we should try types of liquor we haven't had yet. และซาเกฉันเดาว่าเราควรลองเหล้าที่เรายังไม่เคยดื่ม I see, hold on, let me explain a little. I'm a typical beer drinker who isn't familiar with other kinds of alcohol at all. ฉันเห็นเดี๋ยวก่อนให้ฉันอธิบายเล็กน้อยฉันเป็นนักดื่มเบียร์ทั่วไปที่ไม่คุ้นเคยกับแอลกอฮอล์ชนิดอื่นเลย Luckily, the explanation for each type of alcohol was included in the tabs. So, โชคดีที่มีคำอธิบายเกี่ยวกับแอลกอฮอล์แต่ละประเภทอยู่ในกล่อง sparkling wine is an Danan. effervescent wine with a crisp taste. สปาร์คลิงไวน์เป็นไวน์ที่มีฟองฟูและมีรสชาติที่ส Spirits ด is ชื่น distilled liquors with high alcohol content. สุราเป็นสุรากลั่นที่มีปริมาณแอลกอฮอล์สูง Vodka, for example, is a type of spirit, so are gin, ตัวอย่างเช่นวอดก้าเป็นสุราประเภทหนึ่งจิมก็เช่นกัน tequila and rum. Liqueur is spirits Tequila flavored และ with เหล้า herbs, fruits and often very sweet. เราเป็นสุราที่ปรุงแต่งด้วยสมุนไพรผลไม้และมักมีรสหวานมาก Shochu is a type of distilled liquor made from rice, but it could also be made from wheat or potatoes. โชชูเป็นเหล้ากลั่นประเภทหนึ่งที่ทำจากข้าวแต่ก็อาจทำจากข้าวสาลีหรือมันฝรั่งก็ได้ What about that last one? The others? แล้วอันสุดท้ายล่ะพวกแม่ My, Bahan-sama has really sharp eyes. เมื่อฮอนสมเมอร์ของฉันมีดวงตาที่เฉียบแหลมจริง I can't really tell, so I clicked the others open and have a look. ๆ ฉันบอกไม่ได้จริงๆ ฉันจึงคลิกอันอื่นเปิดดู Under others, we have Shaoxing wine from a country called China and Macchiali. เรามีไวน์ชาวหญิงจากประเทศที่เรียกว่าจีนและมาเคียวเวลี From Korea. จากเกาหลี These are pretty famous traditional wines from their respective country, I said thoughtfully. เหล่านี้เป็นไวน์แบบดั้งเดิมที่มีชื่อเสียงมากจากประเทศของตนฉันพูดอย่างครุ่นคิด Is that so? อย่างนั้นเหรอ Are there over 100 types of each as well? มีมากกว่า100ชนิดหรือไม่ Well, I scrolled down the list and found myself getting a bit dizzy at the number of choices. That's a lot. ฉันเลื่อนรายการลงมาและพบว่าตัวเองรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อยกับจำนวนตัวเลือก I quickly Nanเป็นจำนวน switched มาก over to open the tab for whiskey. ฉันรีบเปลี่ยนไปเปิดแท็บ CW Ahem, why don't we look at whiskeys first? มอทำไมเราไม่ดูวิสกี้ก่อนล่ะ To my surprise, the single tab cascaded into 5 different options: Scotch, Irish, American, Canadian and domestic. ที่ฉันประหลาด
ใจคือแถบเดียวเรียงซ้อนกันเป็น5ตัวเลือกที่แตกต่างกันสกตไอริสอเมริกันแคนาดา Since และใน it's ประ been เทศ divided into places of origin, why don't we take it from the top? Without waiting for the gods to answer, I confidently clicked Scotch, and this time, the tab cascaded into Highland, Speyside, Roland, Islay, Campbellton, and Ireland. ในเมื่อมันถูกแบ่งออกเป็นแหล่งกำเนิดทำไมเราไม่เอามาจากด้านบนล่ะโดยไม่รอให้เหล่าทัวเทพตอบฉันคลิกสกตอย่างมั่นใจและคราวนี้แท็บก็เรียงซ้อนกันในฝั่งอวกาศที่ราบสูงโรแลนด์อิเลย์แคมเบลทาวน์และไอร์แลนด์ Weigh it. ช่างมัน I vaguely remember that Highland. Or was that ฉัน Speyside? จำได้ลางๆว่าไฮแลนด์ Has a distillery. หรือว่าด้านอวกาศ Nevertheless, I continue to speak in my serene, polite sir let me show you our product's voice, the country further subdivided into region. อย่างไรก็ตามฉันยังคงพูดต่อไปอย่างสมและสุภาพขอฉันแสดงผลิตภัณฑ์ของเราให้คุณเห็นแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับประเทศที่แบ่งย่อยตามภูมิภาค Scotch whiskey could taste different depending on which region it came from. สกตวิสกี้อาจมีรสชาติแตกต่างกันไปขึ้นหน่อยอยู่กับ Now, ภูมิ let ภาค us ที่ see มาจาก what Highland has to offer. มาดูกันว่าไฮแลนด์มีอะไรให้เที่ยวบ้าง This time, a list of whiskeys spread across the screen, showing their clear amber liquids suspended inside elegant slim bottles. คราวนี้รายการวิสกี้กระจายไปทั่วหน้าจอโดยแสดงของเหลว You. สีอัมพันธ์ใสที่แขวนอยู่ภายในขวดเปรี้ยวบางหรูหรา Their exclamation Punja. was rather hushed, almost reverent. เสียงอุทานค่อนข้างเงียบเกือบจะแสดงความเคารพ Ahem, these are some of the selections that could be found here. แฮมอนี่คือตัวเลือกบางส่วนที่สามารถพบได้ที่นี่ Is something wrong? สวัสดี มีอะไรบางอย่างผิด Ahem, ปกติ no, nothing. It's just คือ so แฮม mesmerizing. ไม่มีอะไร มันช่างน่าหลงไหล All those whiskeys. วิสกี้ทั้งหมดนั้น Well, I guess if you're that into liquors, it's probably an incredible sight. Well, ฉัน what เดา will it ว่า be? ถ้าคุณชอบเหล้ามันคงเป็นภาพที่น่าทึ่ง All แล้ว of มัน them. จะเป็นอย่างไร But our budget. ทั้งหมด แต่งบประมาณของเรา Yes, the budget is 1 gold coin per week. ใช้งบประมาณคือ1 เหรียญทองต่อสัปดาห์ Unfortunately, that is the limit. Personally, I'm glad for the limit. Otherwise, น่าเสียดายที่เป็นขีดจำกัดส่วนตัวก็ดีใจณที่ลิมิต มิฉะนั้น it's not like we can ask you to increase it. Those 4 stupid goddesses will probably make trouble for us. Bahan Sama's voice sulked into my head. ไม่ใช่ว่าเราสามารถขอให้คุณเพิ่มได้เทพธิดาหญิงเลวทั้ง4นั่นอาจจะสร้างปัญหาให้กับพวกเราเสียงของเบฮอนแซมีแววเข้ามาในหัวของฉัน I did not hear that. ฉันไม่ได้ยินว่า God of War, a council. เทพเจ้าแห่งสงครามที่ปรึกษา Yes, we must have counsel. ใช่เราต้องมีที่ปรึกษา The two began whispering to each other. ทั้งสองเริ่มกระซิบกัน I sat back and closed my eyes. ฉันนั่งหลับตา I don't care about whatever decision they make as long as they make it quick. ฉันไม่สนใจว่าพวกเขา Meanwhile, จะ I'm ตัดสิ going น to ใจ take a อย่างไร short กราบเท่าที่ snooze. พวกเขาตัดสินใจอย่างรวดเร็ว ระหว่างนี้ฉันจะรีบหลับสั้น Still, their whisperings buzzed in my ears like annoying mosquitoes. ๆ ถึงกระนั้นเสียงกระซิบของพวกเขาก็ดังขึ้นในหูของฉันเหมือนยุงที่น่ารำ That คาญ one. What? ที่หนึ่ง But we must. อะไร Surely. แต่เรา Yes. ต้อง แน่น Cool. อน ใช่ Okay, My head jerked Cohen. and I snorted. โอเค Wadash. หัวของฉันกระตุกและฉันก็ตะคอก คิดอะไร Oi. What's this? How Tek dare puchai. you fall asleep? นี่คืออะไร Oi. Get up, คุณกล้าหลับได้ you. อย่างไร เด็กผู้ชาย ลุกขึ้นเถอะคุณ I blinked my eyes against the glare of the net super, while 2 voices continued to yell at me. ฉันกระพริบตาสู้แสงจ้าของตาข่ายในขณะที่2 เสียงยังคงตะโกนใส่ฉัน
I sat up, still more than half asleep. I'm awake, I'm awake. ฉันลุกขึ้นนั่งยังหลับไปมากกว่าครึ่งฉันตื่นแล้วฉันตื่นแล้ว Humph, ma, whatever. After our council, พึ่งแม่อะ we ไร have ก็ได้ decided. หลังจากที่สภาของเราได้ตัดสินใจแล้ว We want something above the best whiskey in the world. เราต้องการบางสิ่งที่เหนือกว่าวิสกี้ที่ดีที่สุดในโลก Sure, I couldn't care less what they wanted. แน่นอนฉันไม่สนหรอกว่าพวกเขาต้องการอะไร I'm just happy they have made up their minds. Right, let's look. ฉันแค่ดีใจที่พวกเขาตัดสินใจได้ขอลองดู Look up the world's best single malt whiskeys first. That's always a good place ค้น to หาวิส start. กี้มอนเดียวที่ดีที่สุดในโลกก่อนนั่น Let's เป็นจุด see. เริ่มต้นที่ดีเสมอ World's best single malt Madukan. 5 silver. ซิงเกิลมอน5ซิลเวอร์ที่ดีที่สุ World's ดในโล best ก single malt 12 years, 1 gold 2 silver. ซิงเกิลมอนที่ดีที่สุดในโลก12ปี1ทอง2 World's best Good. single malt 18 years, 4 gold 2 silver. ซิงเกิลมอนที่ดีที่สุดในโลก18ปีสำหรับเหรียญท I อง2เหรีย scrolled ญเงิน further down out of morbid curiosity and saw this. ฉันเลื่อนลงไปอีกด้วยความอยากรู้อยากเห็นผิดปกติและเห็นสิ่งนี้ World's best single malt 25 years, 32 gold. ซิงเกิลมอนที่ดีที่สุดในโลก25ปี Hephaestus 32 Sama, Bahan Sama, are you seeing this? ชุดเกราะเฟสตาของเธอเบหอนเสมอคุณเห็นสิ่งนี้ไหม WH what are those prices? WH ราคาเหล่านั้นคืออะไร The voice was so high-pitched I couldn't tell which god was speaking. เสียงนั้นแหลมมากจนฉันแยกไม่ออกว่า Well, พระ it เจ้า is อง said ค์ใด that กำลัง whiskey ตรัส gets อยู่ better the longer it is aged. ว่ากันว่าวิสกี้จะยิ่งดีขึ้นเมื่อบ่มนานขึ้น That's why the prices go up accordingly. Crazy. นั่นเป็นเหตุผลว่าทำไมราคาจึงสูงขึ้นตามไปด้วย That kind of คลั่ง price. ไคล้ราคาแบบนั้น For liquor. สำหรับเหล้า Surely, since it's up there for sale, someone has to be buying it. แน่นอนในเมื่อมันมีขายก็ต้องมีคนซื้อสิ I wonder what it tasted like. ฉันสงสัย Gulp. มันรสชาติเป็นอย่างไรไป I had better stop that dangerous train of thought. ฉันควรหยุดความคิดที่เป็นอันตรายนั้นดีกว่า Ahem, with your current budget, if you pool your money together, you can get the 12-year-old single malt whiskey. Well, what will it be? แค่มองด้วยงบประมาณปัจจุบันของคุณหากคุณรวมเงินเข้าด้วยกันคุณจะได้รับซิงเกิลมอนวิสกี้อายุ12ปีแล้วมันจะเป็นอย่างไร Gunyununu, god of war, a council. คุณไม่รู้จักโนกอตอฟวอร์หรือที่ปรึกษา A council. Meanwhile, I entertained myself by reading the descriptions describing the deliciousness of these crazily expensive whiskies. ในขณะเดียวกันฉันก็สร้างความบันเทิงให้ตัวเองด้วยการอ่านคำอธิบายที่อธิบายถึงความอร่อย 10 minutes ของ later. วิสกี้ราคาแพงอย่างเหลือเชื่อเหล่านี้10 นาทีต่อมา Boy, it is unfortunate, but I'm afraid we shall have to pass up the expensive whiskey this time. ไอ้หนูโชคไม่ดีแต่ฉันเกรงว่าคราวนี้เราจะต้องเสียวิสกี้ราคา Such a แพงไป shame, but since you just got this liquor tenant, we should enjoy many other types of whiskies. น่าละอายแต่เนื่องจากคุณเพิ่งได้ผู้เช่าสุรารายนี้เราน่าจะเพลิดเพลินกับวิสกี้ประเภท Both sounded อื่น very ๆมากมาย bitter, but I applauded them for their practicality. ทั้งสองฟังดูคมขืนมากแต่ฉันขอปรบมือให้กับการปฏิบัติจริงของพวกเขา The prices of these old Japanese single malt whiskies are just too incredible. ราคาของซิงเกิลมอนวิสกี้เก่าแก่ของญี่ปุ่นเหล่านี้ช่างเหลือเชื่อเหลือ This เกิน single bottle is $16,999.99 or 1,850,000 yen at diakanta.com. ขวดเดียวนี้ราคา 16,999.99 ดอลลาร์สำหรับ 1,850,000 เยนที่ดีเลยคอนแทคคอม In fact, net super, S price of 32 gold equals 320,000 yen is a super bargain.
ในความเป็นจริงราคาซูเปอร์เลสสุทธิ32ทองเท่ากับ 320,000 เยนเป็นการต่อรองราคาที่ยอดเยี่ยม We'll choose a few from the whiskey list. เราจะเลือกไม่กี่รายการจากรายการวิสกี้ Ah, good. However, I'm not very Hmm. familiar with whiskeys. Wait, I just noticed something that had appeared among the tabs showing beer, wine, sparkling wine. อย่างไรก็ตามฉันไม่คุ้นเคยกับวิสกี้มากนักเดี๋ยวก่อนฉันเพิ่งสังเกตเห็นอะไรบางอย่างที่โผล่ขึ้นมาท่ามกลางแท็บที่แสดงเบียร์ไวน์สปาร์คลิงไวน์ Etc. was a tab called Manager's Rec. เป็นต้นเป็นแท็บที่เรียกว่า Manager When I tapped on Manager's Rec, it bloomed into Manager's recommended gifts. เมื่อฉันแตะซากผู้จัดการมันก็กลายเป็นของขวัญที่ผู้จัดการแนะนำ Below this page were the beer, wine, sparkling wine, fire. ด้านล่าง This Manager's Rec also has option for gifts. คำแนะนำของผู้จัดการคนนี้ยังมีตัวเลือกสำหรับของขวัญอีกด้วย If you specify the item as a gift, it will be gift wrapped for free. หากคุณระบุให้สินค้าเป็นของขวัญจะได้รับการห่อของขวัญให้ฟรี It certainly sounded convenient. ฟังดูสะดวกอย่างแน่นอน Especially if you're a new buying liquors for people who knows their shochu from their sake. โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากคุณเพิ่งซื้อเหล้าสำหรับคนที่รู้ว่าเป็นเหล้าโชจูจากสาเกของพวก There's เขา even a ranking system. มีระบบจัดอันดับด้วย Nice. I tapped on that Hmm. and immediately it cascaded to show the best sellers of the day, week and month for different categories of drinks. ฉันแต่ที่สิ่งนั้นและทันทีมันก็เรียงซ้อนเพื่อแสดงสินค้าขายดีประจำวันสัปดาห์ Very, และเดือนสำหรับ very เครื่องดื่ม nice. ประเภทต่างๆ ดีมากดีมาก Hefesta-sama, Bahan-sama, I believe it's best to choose from this list. These are the drinks recommended by the manager and shows the best type of drinks according to their ที่จะเลือกจาก category. รายการนี้ นี่คือเครื่องดื่มที่ผู้จัดการแนะนำและแสดงประเภทเครื่องดื่มที่ดีที่สุดตามประเภทของพวกเขา Oh. A recommendation. โอ้คำแนะนำของเรา Oh, are those the ones recommended by the manager? โอ้พวกนั้นเป็นคนแนะนำโดยผู้จัดการ There เหร were อ 5 recommended whiskeys. มี5วิสกี้ที่แนะน Manager's Rec 1. Speyside Pujakan Single Totan Malt Tinning. Whiskey. Best-selling ำวิส whiskey กี้ from เหมาะกับอยู่ Scotland. ด้านอวกาศ Great beginner Whiskey drink ที่ with its ขายดี fruity ที่สุดจาก aroma สกอตแลน and ด์ aromatic flavors. เครื่องดื่มสำหรับผู้เริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมด้วยกลิ่นหอมของผลไม้และรสชาติที่หอมกรุ่น A great gift for lovers of whiskeys. Price, ของขวัญ 3 ที่ดีสำห silver. รับคนรักวิสกี้ราคา3เงิน This whiskey is completely fictional, probably. วิสกี้นี้เป็นเรื่องแต่งขึ้นอย่างสมบูรณ์อาจจะ Manager's Rec 2. Single ผู้จัด malt การบันทึ whiskey. ก2 Also Single malt known whiskey. as Queen of Islay. ยังเป็นที่รู้จักกันในนามราชินีแห่งไอร์ Features แล a นด์ smoky flavor with the subtle notes of lemons and honey. โดดเด่นด้วยกลิ่นควันพร้อมกลิ่นหอมอ่อนๆของมะนาวและน้ำผึ้ง Sweet, rich and balanced. หวานเข้มข้นและสมดุล Best introductory drink amongst the other products of Islay. เครื่องดื่มแนะนำที่ดีที่สุดในบรรดาผลิตภัณฑ์อื่นๆของไอโซเลต Price, 3 silver 8 bronze. ราคา Manager's 3 Rec เงิน8ทอง 3. แดง Blended ผู้ whiskey. จัดการบันทึก Prince of 3 Scotch. วิสกี้ผสม Characterizes Chai by Hand its Sauce nutty Coffee vanilla Mario flavors Anto. and carries notes of ripe apples and honey. โดดเด่นด้วยกลิ่นที่ไม่มีแม้แต่วานิลลาและมีกลิ่นของแอปเปิลสุกและน้ำผึ้ Mellow ง and gentle. Comes in 1-liter bottle, Grom-grom, greatและนุ่ม for the นวล friend who loves alcohol. มาในขวดขนาด1 ลิตรเหมาะสำหรับเพื่อนที่รักแอลกอฮอล์ Price, 3 silver 2 bronze. ราคา3เงิน2บรอน Manager's Rec 4. American ผู้จัดการบัน Premium. ทึก4อเมริกันพรีสราเอมอมาสราอีไม่เอก Most ยง famous Tennessee whiskey in the world.
เทนเนสซีวิสกี้ที่มีชื่อเสียงที่สุด Mellow ในโล with a ก well-balanced notes of vanilla and caramel. Very reasonably กลม priced. กล่อมด้วยกลิ่นวานิลลาและคาราเมลที่สมดุลราคา Price, สมเหตุสมผ 2 ลมาก silver. Manager's ราคา Rec 2 เงิน 5. Irish ผู้จัดการ whiskey. บันทึก From the world's เหล้า oldest ไอริชวิสกี้ distillery in Northern Ireland. จากโรงกลั่นที่เก่าแก่ที่สุดในโลกในไอร์แลนด์เหนือ Irish whiskies are characterized by their smooth texture achieved from multiple distillation process. ไอริชวิสกี้มีลักษณะพิเศษคือเนื้อสัมผัสที่นุ่มนวลซึ่งได้จากกระบวนการกลั่นหลายครั้ง This one carries notes of malt and sherry from the original cask. กลิ่นนี้มีกลิ่นของมอลต์และเชอร์รี่จากนักแสดงต้นฉบับ Price, 2 silver. ราคา 2 เงิน Manager's Rec seem to contain a lot of introductory drinks. ซากผู้จัดการดูเหมือนจะมีเครื่องดื่มแนะนำมากมาย Well, if they are meant to be gifts, I supposed it's best to get something that would please a bigger crowd and not those special items. ถ้าพวกเขาควรจะให้เป็นของขวัญฉันควรจะซื้อสิ่งที่ถูกใจคนหมู่มากไม่ใช่ของพิเศษเหล่านั้น The prices were very reasonable too. ราคาก็สมเหตุสมผลมากเกินไป I've heard that there are some whiskies that smelled a lot like Syrah. ฉันได้ยินมาว่ามีวิสกี้บางตัวที่มีกลิ่นเหมือน Only ซาริน people จิน who มาก like this particular type of whiskey would be happy if you gift this kind of thing to them. เฉพาะคนที่ชอบวิสกี้ประเภทนี้เท่านั้นที่จะมีความสุขถ้าคุณมอบสิ่ง Oh, นี้ให้ and it กับพวก looks like เขา the manager's rec is updated every month. Nice. โอ้และดูเหมือนว่าซากของผู้จัดการจะอัปเดตทุกเดือน ดี Bomo, we're getting all 5. What do you think, เรา God ได้ of ทั้งหมด War? 5 คุณคิดอย่างไรก่อน Since the shop manager itself recommends it. เนื่องจากผู้จัดการร้านแนะนำเอง Then, would that be all 5 bottles each? I prompted. แล้วจะได้ทั้งหมด 5 คน Yes. เหรอฉันแจ้งใช่ Excellent choice, I praised. ทางเลือกที่ยอดเยี่ยมฉันยกย่อง There's still some budget left after taking all 5 whiskies, so I checked out something called Daily Rec at the bottom of the page. I tapped it. ยังมีงบประมาณเหลือหลังจากดื่มวิสกี้ครบ 5 ขวดแล้วดังนั้นฉันจึงตรวจสอบสิ่งที่เรียกว่า Daily Rec ที่ด้านล่างของหน้า Manager's recommendation of the ฉันแตะ day. มันคำแนะนำของผู้จัดการประจำวัน Manager San loves whiskey and enjoys sharing his drink of choice for the day. ผู้จัดการแซมชอบวิสกี้และสนุกกับการแบ่งปันเครื่องดื่มที่เขาเลือกในแต่ละวัน Today's drink is. เครื่องดื่มวันนี้คือ Today is a lovely day and it only gets better with a smooth and gentle whiskey with a hint of floral notes. วันนี้เป็นวันที่น่ารักและจะดียิ่งขึ้นด้วยวิสกี้ที่นุ่มนวลและอ่อนโยนพร้อ Enjoy มกลิ่ this นหอมของ wonderful ดอกไม้ whiskey slowly as you admire nature at its best. ดื่มด่ำกับวิสกี้ชั้นเลิศนี้อย่างช้าๆขณะที่คุณชื่นชมธรรมชาติอย่างเต็มที่ I stared, a little mesmerized by the sight of the beautiful 24-side cut bottle design. ฉันจ้องมองและหลงไหลเล็กน้อยเมื่อเห็นการออกแบบขวดตัด The 24 ด้านที่ glass สวย was งาม crystal clear with a gorgeous stopper. แก้วนั้นใสพร้อมจุกที่สวยงาม Truly, great example of Japanese craftsmanship. ตัวอย่างงานฝีมือของญี่ปุ่นที่ยอดเยี่ยมอย่าง It แท้จริง cost 5 silver coins. It's a bit ราคา 5 expensive, เหรียญเงิน but it sure looks good, someone sighed. แพงหน่อยแต่ดูดีแน่นอนฟังใคร A whiskey that's meant to be enjoyed slowly. วิสกี้ที่ควรดื่มอย่างช้า I decided to use my trump card. ๆฉันตัดสินใจที่จะใช้ไม้เด็ดของฉัน By the way, I said casually. ยังไงก็ตามฉันพูดได้อย่างสบาย This whiskey is made by the same company that made that world's best whiskey you like so much. What at? ๆวิสกี้นี้ผลิตโดยบริษัทเดียวกับที่ผลิตวิสกี้ที่ดีที่สุดในโลกที่คุณชอบมาก God of Right. Smith. We must get this one. This one. ๆพระผู้เป็นเจ้าแห่งสมิธเราต้องได้สิ่งนี้ Bumo, อันนี้ true. A company that makes the Bumo world's jing. best whiskey cannot make a bad whiskey.
บริษัทที่ผลิตวิสกี้ที่ดีที่สุดในโลกไม่สามารถผลิตวิสกี้ที่ไม่ดีได้ This one. อันนี้ Nice, in you go. As for the budget, ดี you และ have คุณไป one silver coin each. What would you like to do with it? สำหรับงบประมาณคุณมี1 เหรียญเงินคุณต้องการทำอะไรกับ There มั was น some hurried whispering, but then Vahan-sama said, "We'll get a vodka, 2 silver coins worth." Vodka, มี eh. บางคนรีบกระซิบแต่จากนั้นเวฮอนเสมอบอกว่าเราจะเอาว่าอดก้าเหรียญเงิน2 เหรียญงูว่าอดก้า I went to the spirits section and was a little lost until I found the option to sort the items by prices and scrolled until I reached the 1 silver coin section. ฉันไปที่สวนวิญญาณและหลงทางเล็กน้อยจนกระทั่งพบตัวเลือกในการจัดเรียง Nice. รายการตามราคาและเลื่อน I ไป stopped at จนถึ one งส่วนเหรียญ promising เงินหนึ่ง item. ดี Poland, ฉันหยุดที่รายการที่มีแนวโน้ม Poland's Poland. pride. ความภาคภูมิใจของโปแลนด์ A friend of mine told me that this vodka is made from herbs, dried fruits and other stuff that gave it a delicious scent similar to sakura machi. It also เพื่อนของฉันบอกฉันว่าอดก้านี้ทำมาจากสมุนไพรผลไม้แห้งและสิ่งอื่นๆที่ให้กลิ่นหอมคล้ายกับซากุระมาจินอกจากนี้ It ยัง also has a mellow taste and cost only 1 silver coin, so I got 2 of them. นอกจากนี้ยังมีรสชาติที่กลมกล่อมและราคาเพียง1 เหรียญเงินดังนั้นฉันจึงได้รับ2 อัน Finally, I checked out the items and sent them off to the gods. ในที่สุดฉันก็ตรวจสอบรายการและส่งพวกเขาไปยังเทพเจ้า Please accept my offering, Hephaestus-sama and Vahan-sama. โปรดรับข้อเสนอของฉัน FEATO เสมอและเบฮอนเสมอของเธอ A cheer went off in my head. เสียงเชียร์ดังขึ้นในหัวของฉัน Ha, it's finally over. I turned off, ถ้ามัน net จบลงแล้ว super, and was about to go and sleep when voices shouted. Hold it. ฉันปิดเน็ตซูเกิร์ What now? และกำลังจะเข้านอนเมื่อได้ยินเสียงตะโกนถือมันไว้ อะไรตอนนี้ Please let me sleep. ได้โปรดให้ฉันนอน For the sake of future purchases, we would like to know what else is on the recommendation list. เพื่อประโยชน์ในการซื้อในอนาคตเราอยากทราบว่ามีอะไรอีกบ้างที่อยู่ในรายการคำแนะนำ Yes, yes, and the price ranking, that's very important. You dash. ใช่และอันดับราคาที่สำคัญมาก คุณรี I was on the verge of shouting, but I was just too tired. ฉันเกือบจะตะโกนแต่ฉันก็เหนื่อยเกินไป Please, I've just gotten out of a dungeon challenge, can't you just let me sleep? ได้โปรดฉันเพิ่งออกจากดันเจียนท้าทายคุณปล่อยให้ฉันนอนเฉยๆไม่ได้ I เหรอ guess. ฉันเดา TCH, this guy doesn't know how to appreciate things. TCS ผู้ชายคนนี้ไม่รู้จักชื่นชมสิ่งต่าง Anyway, at least let us look at the page for the bestseller product. ๆยังไงซะอย่างน้อยเราก็ได้ดูหน้าสินค้าขายดี Oh, that's a good idea. โอ้นั่นเป็นความคิดที่ดี Tiredly, I called up Net Super again and set it onto the page where the bestseller for the day, week and month were set. ฉันเรียกเน็ตซูเปอร์อีกครั้งอย่างเหนื่อยหน่ายและตั้งค่าเป็นหน้า Then, ที่มีการ I lie ตั้งค่า down ยอด as the ขาย sounds ที่ of ดีที่สุด bottles สำหรับ rattling วันสัปดา echoed ห์และ in my เดือน head interspersed with dialogue and the occasional pop. Whatever, I don't จาก care นั้นฉัน anymore. ก็เอนตัวลงนอนในขณะที่เสียงขวดกระทบกันดังก้องอยู่ในหัวของฉันสลับกับบทสนทนาและเสียงป๊อปเป็นครั้งคราว ยังไงฉันก็ไม่สนใจแล้ว It's so wonderful to look at different kinds of liquor while enjoying some, yes. มันวิเศษมากที่ได้ดูเหล้าหลากหลายชนิดในขณะที่เพลิดเพลินกับมันใช่แล้ว The ultimate pleasure. ปลื้มปริ่มที่สุด I say, this green bottle whiskey is delicious. As expected from the ผมว่าวิ manager. สกี้ขวดเขียวนี้อร่อย ตามที่คาดหวังจากผู้จัดการ Nice and mellow, fruity but also complex. โอโมดีและกลมกล่อมฟรุตตี้แต่ก็ Let's ซับซ้ drink อน all night, God of Smith. Let's. ดื่มก็อฟสมิธตลอดทั้งคืนกันเถิด กันเถิด I wonder how long I can sleep before Fair and the others wake me up for breakfast.
ฉันสงสัยว่าฉันจะนอนได้นานแค่ไหนก่อนที่แกและคนอื่นๆจะปลุกฉันเพื่อทานอาหารเช้า TONDEMO skill de ISEKAI เปิดการสาธิตทักษะหมวกน้ำแข็ง Chapter 271 บทที่271 K. Up ตกลง Oi. Up, G. เด็กผู้ชาย up I could vaguely hear voices, but I was so tired that I rolled over and stuffed my head under the pillow, hoping that the voices would just go away. ฉันได้ยินเสียงไม่ชัดนักแต่ฉันเหนื่อยมากจนล้มตัวนอนแล้วหัวหนุนหมอนหวังว่าเสียงเหล่านั้นจะหายไป Oi, get up. Oof, Dek something Chai hard Lukun. stepped on my stomach and I opened my eyes to see Fair glaring down his snout at me. มีอะไรบางอย่างแข็งๆเหยียบท้องฉันลืมตาขึ้นเห็นนางฟ้าจ้องจมูกเข้ามาที่ฉัน His paw pressed down threateningly on my belly. คือพรกดลงมาที่ท้องของฉันอย่างขู่เข็น Fair. I glared at him, my voice still Yuti-tham. scratchy with sleep. ฉันจ้องมองเขาเสียงของฉันยังคงกระท่อนกระแทนด้วยความหลากหลาย However, he ignored my glare and said, Oi, I'm hungry. Make us food. อย่างไรก็ตามเขาไม่สนใจสายตาของฉันและพูดว่าเด็กน้อยฉันหิว I'm ทำอา hungry หารให้ too. เรา Sway wants Chan something hiu to duai. eat too. สเวย์อยากกินอะไรด้วย I knew this would happen. Is it fate? ฉันรู้ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้น มันคือพรหมลิขิต Self-fulfilling prophecy. คำทำนายที่สำเร็จด้วยตนเอง Whatever it was, I had never been so disappointed to be right. ไม่ว่ามันจะเป็นอะไรฉันไม่เคยผิดหวังเลยที่จะพูด Still, ถูก it's not like I could just ignore everyone's hunger. ถึงกระนั้นก็ใช่ว่าฉันจะเพิกเฉยต่อความหิวโหยของทุกคนได้ In the end, I rolled to my feet and was about to get breakfast started when there was a knock on the door. ในที่สุดฉันก็ลุกขึ้นยืนและกำลังจะเริ่มต้นอาหารเช้าก็มีเสียงเคาะประตู Makuta-san, are you awake? It's Eland, แต่ may คุณ I ซาน come ตื่นได้ in? ไหม มันจบลงแล้วฉันขอเข้าไปได้ไหม Can I say no? ฉันสามารถปฏิเสธได้ไหม แต่ก็พูดได้ I mean, I could probably say the word no to the dragon otaku elf, but my conscience will never let me sleep well. So, I ฉันมา opened ถึ the งฉัน door. อาจจะปฏิเสธกับมังกรโอตาคุเอและได้แต่ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีของฉันจะไม่มีวันทำให้ฉันหลับสบาย Ah, Chanจึงเปิดประตู Makuta-san, apologies for coming over so early. I was hoping for, เราควรขอ ahem, โทษ that ราย is, ใหม่ที่ are มา you เร็วข having นาดนี้ breakfast now by any chance? ฉันหวังว่าจะเป็นมิมที่เป็นตอนนี้คุณทานอาหารเช้าหรือยัง Elan-san was actually craning his neck to see if my familiars were eating. และเลนแซนกำลังโก่งคอเพื่อดูว่าคนคุ้นเคยของฉันกำลังกินอยู่หรือเปล่า He's becoming more and more shameless. เขาไร้ยังอายมากขึ้นเรื่อย Not yet, I'm about to start making it. ๆยังฉันกำลังจะเริ่มทำมัน Ah, is that so? Is it possible for me to accompany you? อย่างนั้นเหรอเป็นไปได้ไหมที่ฉันจะไปกับคุณ We'll have to work together later to sort out the things we had gotten from the dungeons. เราจะต้องทำงานร่วมกันในภายหลังเพื่อจัดการกับสิ่งที่เราได้รับจากดันเจียน It would be too awkward to stare into his face later if I reject his request for breakfast now. มันคงจะอึดอัดเกินไปที่จะจ้องหน้าเขาทีหลังถ้าฉันปฏิเสธคำขออาหารเช้าของเขาในตอนนี้ This old elf really knew how to time his appearance. ราชราคนนี้รู้วิธีผูกมัดรูปลักษณ์ของเขาจริงๆ แน่นอนWonderful. Being able to have Makuta-san's Masajan. food so early in the morning is such a treat. การได้กินมาคุต้าแซนตั้งแต่เช้าตรู่ถือเป็นเรื่องดี Yes, yes, please come in. ค่ะเชิญเข้ามาเลยค่ะ It's a damned hassle to have to make full breakfasts so early when all I wanted to do was sleep. Ugh, whatever. มันยุ่งยากมากที่จะต้องทำอาหารเช้าแบบเต็มรูปแบบ
แต่เช้าทั้งที่ฉันต้องการจะ Anyway, ทำคือการน the อนหลับ reason why I like this ของอะไร ground ก็ floor ตาม room was that it has a rather large window that opened out to a private garden dedicated to this room. อย่างไรก็ตามเหตุผลที่ฉันชอบห้องชั้นล่างนี้คือมีหน้าต่างที่ค่อนข้างใหญ่ที่เปิดออกไปยังสวนส่วนตัวสำหรับห้องนี้โดยเฉพาะ I hopped through it and set out my magic stove in this little garden. ฉันกระโดดผ่านมันและตั้งเตาวิเศษในสวนเล็กๆแห่ง It's นี้ nice and private, also I don't have to deal with cooking smoke seeping into the beddings. มันดีและเป็นส่วนตัว นอกจากนี้ฉันไม่ต้องจัดการกับ Let's ควัน have meat. ทำอาหารที่ซึมเข้าไปในเครื่องนอน เด็กผู้ชาย Furs มา cried ทาน for เนื้อกัน meat, เถิด meat was taken up by my other two familiars. Meat in the morning. เสียงร้องขอเนื้อครั้งแร Sounds ก great. เนื้อถูกคนคุ้นเคยอีก2 คนของฉันย่างไป เจอกันตอนเช้า And my breakfast guest ฟังดู too. ดี และอาหารเช้าของฉันก็ได้รับเช่นกัน Though Elan San has the typical elegant looks of a vegan elf, he sure loves his meat. แม้ว่าแบรนด์แซนจะมีรูปลักษณ์ที่สง่างามตามแบบฉ let's บับ see. มังสวิรัติลัตแต่เขาก็รักเนื้อของตัวเองมาก If it's meat, I มาดู guess กั we น could go with steak sandwiches. ถ้าเป็นเนื้อฉันคิดว่าเราน่าจะทานซอสเต็กแซนด์วิช We've been eating a lot of rice and I have absolutely nothing against that, but I do have all these. เรากินข้าวไปเยอะแล้ว และฉันก็ไม่มีอะไรต่อต้าน แต่ฉันมีทั้งหมดนี้ Black bread lying around so. Yes, พันสี sandwiches it น้ำนอนอยู่ is. รอบมายมุกใช้แซนด์วิชเหมือนเดิม First, let's get some sandwich things together. ก่อนอื่นมาทำแซนด์วิชกันก่อน I opened up Net Super and got hold of some lettuce, butter, Japanese mustard and some soft Japanese bread. ฉันเปิดเน็ตซูเปอร์และได้รับผักกาดหอมเนยมัสตาร์ดญี่ปุ่น และขนมปังญี่ปุ่นนุ่ม Let's make sandwiches with two different types of bread. ๆ มาทำแซนด์วิชด้วยขนมปัง2 แบบกันเถิด Black bread is filling, so I'm hoping they would get full quicker. ขนมปังมดกำลังเต็มฉันหวังว่าพวกเขาจะอิ่มเร็วขึ้น However, I like soft Japanese bread better. อย่างไรก็ตามฉันชอบขนมปังญี่ปุ่นนุ่มๆมากกว่า As for the meat, I rifled through my item box for some beef equivalent. สำหรับเนื้อนั้นฉันค้นกล่องไอเทมเพื่อหาเนื้อวัวที่เทียบเท่า I still have some random bits of wyvern and bloody horn bull, but there was not a lot of it left. ฉันยังมีไวเวิร์นและบดีอ่อนบัวอยู่บ้างแต่ก็เหลือไม่มากแล้ว I should cook these up while I'm here. ฉันควรจะปรุงอาหารเหล่านี้ขณะที่ฉันอยู่ที่นี่ There's the earth dragon meat, but that's like a super premium thing, so let's save it for a special occasion. มีเนื้อมังกรโลกแต่นั่นก็เป็นของฟรีสระเอมอมาสระอีไม่เอกยมสุดๆดังนั้นเรามาเก็บไว้ในโอกาสพิเศษกันเถิด The red dragon hasn't been dismantled yet, so. Oh. มังกรแดงยังไม่ถูกรื้อถอน ดังนั้น Oh, I have a lot of orc meat and of course, there's the snake meat and soft-shelled turtle meat collected from the dungeons. เนื้องานเยอะมากและแน่นอนว่ามีเนื้อหมูและเนื้อตะภาพน้ำที่เก็บมาจากดันเจียนด้วย In short, we're not lacking in meat at all, which is always a good thing. ในระยะสั้นเราไม่ได้ขาดเนื้อสัตว์เลยซึ่งเป็นสิ่งที่ดีเสมอ In the end, I went with golden back bull, since I already have some steak-sized ones, I could fry them up into quick steaks and slice them up for sandwiches. ในที่สุดฉันก็ไปกับโกลเด้นแบดบุลเนื่องจากฉันมีซอสเต็กขนาดพอคำอยู่แล้วฉันจึงสามารถทอดมันให้เป็นสต๊อกจานด่วนและหั่นเป็นชิ้นสำหรับทำแซนด์วิชได้ While pans were heating up on the stove, I quickly seasoned the steaks with salt and pepper. ขณะที่กระทะกำลังร้อนอยู่บนเตาฉันรีบปรุงรสซอสเต็กด้วยเกลือและพริกไทย Once the pans were screaming hot,
I quickly cook up a few steaks over the stove before setting them aside on a tray covered with an aluminium foil to rest. เมื่อปากกาส่งเสียงดังฉันรีบปรุงสเต็ก2-3 ชิ้นบนเตาก่อนจะวางบนตะแกรงที่ปิดด้วยอลูมิเนียมฟอยล์เพื่อพัก While the meat was resting, I placed the soft Japanese bread into the oven for a quick toasting while I cut up the black bread into half. ในขณะที่เนื้อกำลังพักอยู่ฉันวางขนมปังญี่ปุ่นนุ่มๆลงในเตาอบเพื่อปิ้งอย่างรวดเร็วในขณะที่ฉันหั่นขนมปังดำออกเป็นครึ่ง The job of tearing and cleaning and drying the leaves for the sandwiches was left to Sway while I spread butter and Japanese mustard onto the black bread halves, making steak burgers. งานฉีกและทำความสะอาดและทำให้ใบไม้แห้งสำหรับแซนด์วิชถูกปล่อยให้แกว่งไปแกว่งมาในขณะที่ฉันทาเนยมัสตาร์ดญี่ปุ่นลงบนขนมปังสีดำครึ่งหนึ่งเพื่อทำสเต็กเบอร์เกอร์ I'll put these in the oven later to warm up in the residual heat. ฉันจะใส่สิ่งเหล่านี้ในเตาอบในภายหลังเพื่ออุ่นเครื่องในความร้อนที่เหลืออ I ยู่ find that toasting black bread just make them extra hard, but if you warm them up a little, they get a little softer. ฉันพบว่าการปิ้งขนมปังงดทำให้ขนมปังแข็งเป็นพิเศษแต่ถ้าคุณอุ่นขึ้นเล็กน้อยขนมปังจะนุ่มขึ้นเล็กน้อย Once I got a tray of black bread covered in butter and mustard spread, the oven dinged and Sway helped me spread the butter and Japanese mustard on the toasted white bread while I slice up the steaks. เมื่อฉันได้รับถาดขนมปังสีดำทาเนยและมัสตาร์ดเตาอบที่หมุนและแกว่งไปมาช่วยให้ฉันทาเนยและมัสตาร์ดญี่ปุ่นบนขนมปังขาวที่ปิ้งแล้วในขณะที่ฉันหั่นซอสเต็ก Since it was supposed to be a meat feast, I was not stingy with the thickness. เนื่องจากควรจะเป็นงานฉลองเนื้อฉันจึงไม่ตระหนี่กับความหนา With my good knives, better strength and speed, I soon have a large pile of sliced meat which I covered in soy and onion steak sauce. ด้วยมีดที่ดีของฉันความแข็งแกร่งและความเร็วที่ดีกว่าไม่ช้าฉัน Time ก็ to มี assemble. เนื้อสไลด์กองโตซึ่งฉันราดด้วยซอสเต็กถั่วเหลืองและหัวหอมเวลาประกอบ Instead of doing the sandwiches one by one, I maxed out efficiency by spreading out the Japanese mustard-covered bread on the table first and topped them with a generous layer of meat, followed by lettuce and finally slapped on the buttered bread. แทนที่จะทำแซนด์วิชทีละชิ้นฉันเพิ่มประสิทธิภาพสูงสุดด้วยการปูขนมปังกลุ่มมัสตาร์ดญี่ปุ่นบนโต๊ะหนึ่งและโรยหน้าด้วยเนื้อสัตว์ตามด้วยผักกาดแก้วและตบขนมปังทาเนยในที่สุด There was a clapping sound and Ellen San cheered, "What amazing skills." มีเสียงปรบมือในเสียงเชียร์ของเอและเลนทักษะที่น่าทึ่งอะไร Ah, yes, thank you, I said, restraining the urge to bow like a performer. ใช่ขอบคุณฉันพูดอดกลั้นความอยากโค้งคำนับเหมือนนักแสดงไม่ได้ Then I looked over at the pile of steak sandwiches I just made and felt rather impressed too. Wow, I really จาก outdid นั้นฉันมอง myself. ไปที่กองแซนด์วิชสเต็กที่ฉันเพิ่งทำและรู้สึกประทับใจเช่นกันว้าวฉันเก่งเกินตัวจริง I thought about the new thing tacked next to my occupation. A cook. ๆฉันคิดถึงสิ่งใหม่ที่อยู่ถัดจากอาชีพของฉันทำอาหาร To be fair, I had been cooking almost every day ever since I came into this world and my skills had to have improved, right? พูดตามตรงฉันได้ทำอาหารเกือบทุกวันตั้งแต่ฉันเข้ามาในโลกนี้และทักษะของฉันต้องพัฒนาขึ้นใช่ไหม However, I never thought it would turn into an actual occupation to the point that it would appear in my status. อย่างไรก็ตามฉันไม่เคยคิดว่ามันจะกลายเป็นอาชีพจริงจนถึงจุดที่มันปรากฏในสถานะของฉัน I had no idea whether to feel happy about this or not. ฉันไม่รู้ว่าควรจะรู้สึกมีความสุขกับเรื่องนี้หรือไม่ On the one hand, it's an acknowledgement of my skills. ในแง่หนึ่งมันเป็นการยอมรับในทักษะของฉัน On the other, ในอีกด้านหนึ่ง I'm not actually a cook or chef of any kind. ฉันไม่ใช่แม่ครัวหรือพ่อครัวประเภทใด Just some guy who enjoys a little cooking at home with shortcut condiments. แค่ผู้ชายที่ชอบทำอาหารเล็กๆน้อยๆที่บ้านด้วยเครื่องปรุงทางลัด
Ah well, might as well just accept it. ก็ดีเหมือนกันยอมรับก็ได้ If the occupation comes with some skills, let's just take it at face value and not complain. หากอาชีพนั้นมาพร้อมกับทักษะบางอย่างก็เอาเป็นว่าคุ้มค่าและไม่บ่น While I was mulling over this, my hands continued to work. ในขณะที่ฉันกำลังครุ่นคิดเรื่องนี้มือของฉันก็ยังคงทำงานต่อไป This time making black bread steak burgers and setting them out onto plates for everyone. คราวนี้ทำขนมปังดำซอสเต็กเบอร์เกอร์ I และ also จัดใส่ included จานสำหรับทุก 100% คน orange juice as a refreshing drink. Alright ฉันยังรวม everyone, there น้ำส้ you ม go. 100% เป็นเครื่องดื่มเพื่อความสดชื่น เอาล่ะทุกคนไปกันเถิด Naturally, I set out the food for Fair, Dora-chan and Sway first. โดยปกติแล้วฉัน My จะจัดอาหาร familiars ให้แก่ chomped into the ดอกเออ sandwiches แทน immediately. และสเวย์ก่อน คนคุ้นเคยของฉันรีบเข้าไปในแซนด์วิชทันที Please have some too, Elan-san. ขอเอเลนแซนสัก2 อัน The portion I gave to Elan-san was not only smaller, but I also took the time to cut the sandwiches in half. ส่วนที่ฉันให้กับเอและเลนแซนนั้นไม่เพียงแค่เล็กลงเท่านั้น แต่ฉันยังใช้เวลาในการผ่าครึ่งแซนด์วิชด้วย Many thanks. ขอบคุณมาก I settled down and took a bite of my steak sandwich. Very nice. The meat is firm ฉัน and นั่งลง juicy. และ The กัดแซน mustard ด์วิช has สเต็ก enough ของฉัน punch อย่าง to ดี cut มาก through the strong meaty flavor to give it that spicy flavor. เนื้อแน่นชำนามัสตาร์ดมีหมัดเพียงพอที่จะตัดผ่านรสชาติที่เข้มข้นของเนื้อสัตว์เพื่อให้ได้รสเผ็ด Flavor. รสชาติ Ah, as expected of Makuta-san, this is excellent. เป็นไปตามคาดของมุกุซังนี้เป็นเลิศ The meat is hearty and juicy and the sauce is flavorful and complex. เนื้อแน่นและชุ่มฉ่ำส่วนซอสก็มีรสชาติและซับซ้อน Elan-san has a sandwich in one hand and a burger in the other. เอเลนแซนถือแซนด์วิชในมือข้างหนึ่งและอีกข้างถือเบอร์เกอร์ I think I like this meat in bread better than the meat in sliced cakes. ฉันคิดว่าฉันชอบเนื้อในขนมปังนี้มากกว่าเนื้อในเค้กสไลด์ It holds the meat juice better. เก็บน้ำเนื้อได้ดีกว่า I blinked at Elan-san. และ That one's bread too, ฉัน you กระพริบ know. ตาเอละเลนแซม อันนั้นก็ขนมปังเหมือนกันนะ This is bread. Elan-san looked at the Japanese bread with นี่คือที่ amazement. เอเลนแซนมองไปที่ขนมปังญี่ปุ่นด้วยความประ It หลาดใจ certainly has a sweetness that's different from regular bread. มีความหวานแตกต่างจากขนมปังทั่วไปอย่างแน่นอน I noticed that he seemed to like the black bread better, but then again, he's an adventurer who likes meat and swings a sword around most days, so I guess he'd like the more filling bread better. ฉันสังเกตเห็นว่าเขาดูเหมือนจะชอบขนมปังสีดำมากกว่า แต่แล้วอีกครั้งเขาเป็นนักผจญภัยที่ชอบเนื้อและแกว่งดาบไปมาเกือบทุกวัน ดังนั้นฉันเดาว่าเขาน่าจะชอบขนมปังที่มีไส้มากกว่า Oddly enough, my familiars never mentioned anything about the hard or soft bread before. น่าแปลกที่คนคุ้นเคยของฉันไม่เคยพูดถึงหัวใจหรือขนมปังนุ่มๆมาก่อนเลย Seconds, Fair licked his lips. That มุ tingling มและวินา sauce ที is ที่ยุติ very ธรรมเลียริ tasty. มฝีปากของเขาซอสปรุงรสนั่นอร่อยมาก Oh, yes, I remember that Fair likes spicy things. โอ้ใช่ฉันจำได้แฟนชอบของเผ็ด I served him some steak burgers. ฉันเสิร์ฟเบอร์เกอร์สเต็กให้เขา He ate them all without complaint. I guess as long as it เขากิน contained พวก meat, มันทั้งหม he's ดโดยไม่ happy. บ่น ฉันเดาว่าตราบใดที่มันมีเนื้อเขาก็มีความสุข I also gave seconds to Sway and Dora-chan. ฉันยังให้เวลากับสเวย์และดอเรอร์แชน Everyone ate until they were full and Fair immediately trotted off to sleep.
ทุกคนกินจนอิ่มแล้วรีบเข้านอนทันที Ah, I want a nap too. ฉันก็อยากจะงีบเหมือนกัน However, I have to report my dungeon collections to the Adventurers Guild tomorrow and, อย่างไรก็ตามฉันต้องรายงานคอละเลขชั้นดันเจียนของฉันต่อสมาคมนักผจญภัยในวันพรุ่งนี้และ I really don't want to anger the giant princess by not showing up. ฉันไม่อยากโกรธเจ้าหญิงยักษ์ย้ายที่ไม่ปรากฏตัว To do that, I'll have to sort out my stuff and make a list of things I have. That was a ในการ great ทำเช่นนั้น breakfast, ฉันจะต้องจัดเรียงสิ่งของฉันและทำรายการสิ่งที่ฉันมี said นั่น Ellen เป็นอาหาร San เช้าที่ happily. ดี Well then, I เอเลน shall แซนก return ล่าว to อย่าง my มีความ room สุข ถ้าอย่างนั้นฉันจะกลับไปที่ดาดฟ้าห้องของฉัน Where are you going, Ellen San? คุณจะไปไหนละเลนซาน I stared at Ellen San with eyes reserved for perfectly healthy people who plunk themselves into the priority seats reserved for pregnant women, old people, and the disabled. Ellen San ฉัน halted. จ้องไปที่หลานแสนด้วยสายตาที่สงวนไว้สำหรับคนที่มีสุขภาพแข็งแรงสมบูรณ์ซึ่งทิ้งตัวลงนั่งในที่นั่งพิเศษที่สงวนไว้สำหรับสตรีมีครรภ์คนชราและผู้พิการละเลนแซมหยุด Now that you have eaten my food, it's only polite to repay me with your body. ตอนนี้คุณกินอาหารของฉันแล้วการตอบแทนฉันด้วยร่างกายของคุณ Don't you เป็น think การ so? สุภาพเท่านั้น I smiled. คุณไม่คิดอย่างนั้นเหรอ ฉันยิ้ม Hi, he. What's with that ถ้า dramatic PE สูง response? การตอบสนองที่น่าทึ่งคืออะไร I'm beginning to understand how painful it must be for Ugrsan every day. Please read ฉัน this เริ่ม at เข้าใจแล้วว่าความเจ็บปวดสำหรับคนอื่นและทุกวันต้องเจ็บปวดเพียงใด who เชิญอ่าน I ได้ที่ can't. ใครฉันไม่สามารถ Ugh, exhausted, am my eyes. ด้วยความเหนื่อยล้าและดวงตาของฉัน The two of us, Ellen San and I, collapsed in a corner after placing the final bit of item collected from the dungeon into neat piles. เราสองคนละเลนซานและฉันสุดตัวลงที่มุมห้องหลังจากวางสิ่งของชิ้นสุดท้ายที่เก็บได้จากคุกใต้ดินเป็นกองเรียบร้อย Shakily, I heated up a kettle of water. Once ฉันอุ่นกาต้มน้ำอย่างสั่นๆหนึ่ง Once the kettle whistled, I poured hot water into a couple of mugs with tea bags in them and pushed one towards Ellen San. เมื่อการต้มน้ำส่งเสียงฉันก็เทน้ำร้อนลงในแก้ว2 ถึง 3 ใบที่มีถุงชาอยู่ข้างในแล้วผลักใบหนึ่งไปทางละเลนซาน Ellen San brought the mug to his face, breathed in the black tea steam and sighed, "Ah, this scent is quite invigorating." ละเลนแซนยกเหยื่อมารงหน้าสุดชาดะเข้าไปข้างในกลิ่นนี้หอมชื่นใจดีจัง Indeed, I said as I sipped my tea. อันที่จริงฉันพูดขณะที่ฉันจิบชา The sheer amount of stuff, as well as the special monster stuff, made sorting things out even more difficult. สิ่งของจำนวนมากรวมถึงสิ่งของสัตว์ประหลาดพิเศษทำให้การแยกแยะสิ่งต่างๆยากยิ่งขึ้น I'd love to take a longer break, but I dare not disappoint the giant princess. ฉันชอบที่จะพักนานกว่านี้แต่ฉันไม่กล้าทำให้ผิดหวังเจ้าหญิงยักษ์ย้าย Anyway, the reason why we're having black tea now was อย่างไรก็ตามเหตุผลที่เราดื่มชาดำในตอนนี้ก็คือ oh. These are more sweet Oh. bread. เหล่านี้คือ That's ขนม right, ปังหวาน lunch was sweet buns. Cream buns, jam ใช่แล้วอา buns, หารกลางวัน sweet คือ bean ขนมปั buns ง and หวาน whatever sweet buns are available in Net Super. ซาลาเปาไส้ครีมซาลาเปาไส้ครีมซาลาเปาถั่วหวานและซาลาเปาไส้หวานอื่นๆที่มีอยู่ในซุปเปอร์เน็ต Fair and Dora-chan were disappointed since it was not meat, but too bad for them. แต่กับโดราจังผิดหวังเพราะมันไม่ใช่เนื้อแต่แย่เกินไปสำหรับพวกเขา Sway was ecstatic since she loves sweets. As for Ellen สเว San, มีความสุขมากเพราะเธอชอบของหวานสำหรับ to think และ that เลน bread ซาน could be so soft and creamy and delicious. คิดว่าแบรดจะนุ่มเป็นครีมและอร่อยได้ขนาดนี้ Huh, it looks like he's fine with soft bread when it's sweet,
but prefer hard bread for meat sandwiches. Well, I guess I could ดูเหมือน understand. ว่าเขาจะสบายดีกับขนมปังนิ่มเมื่อมีรสหวานแต่ชอบขนมปังเนื้อแข็งมากกว่าแซนด์วิชเนื้อ After the ฉัน sweet คิดว่า buns ฉันน่า lunch, จะเข้า we ใจ forged on. หลังจากทานซาลาเปาหวานมื้อเที่ยงเราก็เริ่มกันต่อ Ellen San picked up one of the killer hornet poison needle and squinted at it. This is quite tricky. I can't tell whether เอเลนแซมหยิบเข็มพิษฮอร์นิตขึ้นมาหนึ่งเล่มแล้วเหลบไปที่มันนี่ค่อนข้างยุ่งยากฉันไม่สามารถบอกอะไร it's from a normal killer hornet or a special killer hornet. There's quite a price difference, ไม่ you ว่า know. จะเป็นฮอร์นิตนักฆ่าธรรมดาหรือฮอร์นิตนักฆ่าพิเศษมีราคาต่างกันพอสมควรนะรู้อย่าง I, who had my appraisal out all this time, could immediately tell that it was a normal item. Nevertheless, all I ฉันซึ่ง said ประเมิน was, ค่าของฉันตลอด aha. เวลาสามารถบอกได้ทันทีว่าเป็นรายการปกติ อย่างไรก็ตามทั้งหมดที่ฉันพูดคือฮอ I'll sort it out later with fair, so please put them back in the pile first. ฉันจะจัดการมันในภายหลังกับแต่ดังนั้นโปรดเก็บมันกลับเข้าที่กองก่อน I still don't want to reveal my appraisal skill to anyone. ฉันยังไม่อยากเปิดเผยฝีมือการประเมินของฉันให้ใครรู้ Alright, I'll sort these instead. Elan San obligingly went to the other side to sort out the iguana skins. ได้เลยฉันจะจัดเรียงตามนี้เอละเลนซานจำใจเดินไปอีกด้านหนึ่งเพื่อคัดแยกหนังอีกัวน่า The regular and special skins were easier to tell since those came in different colors. สกินปกติและสกินพิเศษสามารถบอกได้ง่ายกว่าเนื่องจากมีสีต่างกัน Anyway, after a long day of sorting, this is what our list looked like. อย่างไรก็ตามหลังจากจัดการมาทั้งวันนี่คือหน้าตาของรายการของเรา Corrosive liquid X34. Skeleton ของ bone เหลวที่มี fragment ฤทธิ์กัดกร่อน X34 X26. White ชิ้นส่วนก caterpillar ระดูก thread โครงกระดูก X138. Gray นอน caterpillar ผีเสื้อ thread สีขาว X30. X138 Numbing นอน medicine ผีเสื้อสีเทา X16. X30 Killer Yá cha ant X16. jaw X163. Killer ant ไข่นั night กฆ่าและ carapace ขากรรไกร X24. 163 Killer กระ ant ดองมด queen ฆ่าบน eyes กลางคืน X1. X24 Killer Killer ant queen Queen magic X1. stone, small, X1. Killer หินวิ mantis เศษรา sickle ชินีบนนักฆ่าขนาด X61. เล็ก X1 Giant เขี้ยว killer ตั๊กแต mantis น sickle ตำข้าววันนักฆ่าเล็ก X34. 61 เขี้ยว Giant ตั๊ก killer แตน mantis ตำข้าว magic ผู้ฆ่ายัก stone, ษ์ย้าย very X34 small, X12. Giant เจริ killer ญ mantis Killer Mantis compound Magic I Stone เล็ก X3. มาก X12 Killer ส่วนผสม hornets ตั๊กแตน poison ตำข้าว needle ยักษ์ย้าย X348. Killer นัก hornet ฆ่าเมื่อมันถือ special เข็มทิศ monster, poison needle 348 X38. Killer hornets wings X134. Killer นักฆ่า hornet แตน special monster, X134 wings X27. Killer Big hornet Monster royal พิเศษ jelly Killer X1. Hornet X27 Killer hornet Killer queen's Hornet Royal poison Jelly needle X1. X1. Killer Killer hornet Hornet queen Queen magic Poison stone, Needle X1. small, X1. Venom Magic tarantula Stone thread ราชินีนักฆ่า Hornet ขนาดเล็ก X128. X1 Venom tarantula, Tarantula special thread monster, X128. thread X38. Venom ร tarantula ถมอนสเตอ poison ร์พิเศษ bag Pit Tarantula X92. X38 Venom ถุงพิษ tarantula, Tarantula special Pit monster, X92 poison sac X20. Killer เม camel ลอน cricket เจอ jaw พิษสัตว์ประหลาดพิเศ X72. ษ SAC X20 Killer Camel Cricket Jaw X72 ในระยะสั้น In short, we managed to collect a whole lot of stuff. ในระยะสั้นเราสามารถรวบรวมสิ่งของได้มากมาย Stuff from the insect zone was especially plentiful. สิ่งของจากโซนแมลงมีมากมายเป็นพิเศษ Especially stuff from those shiny black things. โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่มาจากสิ่งที่เป็นสีดำงาเหล่านั้น I had to wear gloves when handling those. ฉันต้องสวมถุงมือเมื่อจัดการกับสิ่งเหล่านั้น After a brief discussion with Ellen San, I managed to secure all the meat items as well as the vampire knife and magic bag, extra large. หลังจากคุยกับเปเลนแซมสั้นๆ ฉัน
ก็จัดการเอาเนื้อสัตว์ทั้งหมดรวมทั้งมีดแวมไพร์และกระเป๋าเวทมนต์ใบใหญ่พิเศษมาจนได้ I should say that Elan-san gave up all those items happily enough. ฉันควรจะบอกว่าเอเลนแซนทิ้งสิ่งของเหล่านั้นอย่างมีความสุขเพียงพอ Ahaha, I can't say I contribute much to the dungeon challenge, Mukuda-san. ฉันไม่สามารถพูดได้ว่าฉันมีส่วนอย่างมากในการท้าทายดันเจียนหมอคูทอแซม Even without me, your familiars would have cleared the dungeon easily for you, so it would be really awkward for me to say you can't have this or that. ต่อให้ไม่มีฉันคนที่คุณคุ้นเคยก็คงเคลียร์ดันเจียนได้ง่ายๆสำหรับคุณดังนั้นฉันจึงรู้สึกอึดอัดใจมากที่จะบอกว่าคุณไม่สามารถมีสิ่งนี้เพื่อสิ่งนั้นได้ Oh. Looks like Elan-san has a reasonable Oh. side as well. ดูเหมือนว่าเอเลนแซนก็มีด้านที่สมเหตุสมผลเช่นกัน For myself, I am happy to contribute one magic bag, medium, and split the sale of the dungeon drops into thirds. With me taking a third and สำหรับตัวฉั Elan-san นเองฉันยิน 2/3. ดีที่จะบริจาคถุงพิเศษขนาดกลาง1 ใบและแบ่งการขายดันเจียนที่ลดลงออกเป็น3 ส่วน โดยฉันได้ Elan-san's 1 ใน reaction 3 was และเอ immediate, ละเลนแซนเศษ absolutely 2 ส่วน not. 3 That's robbery. ปฏิกิริยาของเอเลนแซน Instead, เกิด he ขึ้น made a ทันทีไม่ได้อย่างแน่ counteroffer นอน of, just let me have some Nan of theคือการ dark ปล้น spheres and a third of the drops from the Hydra's treasure chest. เขากลับยื่นข้อเสนอขอจัสเลตมีดอกสฟีและ1 ใน 3 ของหยดจากตีบสมบัติไฮเดรสแทน That should be enough to fund my old age, hehe. ก็น่าจะพอเป็นทุนยามชราได้นะครับฮิฮิ Elan-san's hobby is collecting dragon paraphernalia, so I highly doubt any amount would be enough. งานอดิเรกของเอเลนแซนส์กำลังสะสมของกระจุกกระจิกของแรกเกินดังนั้นฉันจึงสงสัยอย่างมากว่าจำนวนใดจะเพียงพอ Also, while it's true that Fair, Sway and Dora-chan are the main fighters during our dungeon challenge, I've learned a lot from Elan-san too. นอกจากนี้แม้ว่าแต่สเวลและดอเลอร์แทนจะเป็นนักสู้หลักในระหว่างการท้าทายดันเจียนของเราแต่ฉันก็ได้เรียนรู้อะไรมากมายจากเคลเอนสันถูก And your wisdom is very much appreciated. และภูมิปัญญาของคุณได้รับการชื่นชมอย่างมาก I began, trying to think of a way to get Elan-san to accept at least a third of the monetary compensation. ฉันเริ่มพยายามคิดหาวิธีให้เอเลนแซนยอมรับเงินชดเชยอย่างน้อย1 ใน 3 Ah, it's almost dinner time. What are you making for dinner ใกล้เวลา tonight? อาหารเย็นแล้ว I'm feeling kind of คุณจะทำ hungry. อะไรเป็นอาหารเย็นคืนนี้ Elan- ฉันรู้สึกหิว Elan-san. เอละเลนซาน Here I am, busy trying to think of a way to get you to accept a bigger share of the loot, but you've just ruined the mood. ที่นี่ฉันยุ่งอยู่กับการพยายามคิดวิธีที่จะทำให้คุณยอมรับส่วนแบ่งที่มากขึ้นของรูปแต่คุณกลับทำลายอารมณ์เสีย Also, once this silly elf opened his big mouth, he was backed up by a chorus of I'm hungry, by the trio behind him. นอกจากนี้เมื่อเอละหน้าโง่ตัวนี้อ้าปากใหญ่เขาก็ได้รับการสนับสนุนด้วยเสียงประสานว่า I'm hungry โดยทั้ง3 คนที่อยู่ข้างหลังเขา Looks like Elan-san has really wormed his way into our party. ดูเหมือนว่าเอละเลนซานจะบุกเข้ามาในปาร์ตี้ของเราจริง Just when did that happen? ๆ มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ เปิดพวกเขา Chapter 272. บทที่ 272 Alright, shall we meet in 3 days? เอาล่ะอีก3 วันเราจะได้เจอกันไหม Yes, I'll see you then. ครับผมแล้วเจอกันครับ We're on the first floor of the Adventurers Guild, having just finished discussing the list of dungeon items my party has collected with Nadia-san in the guild master's room. เราอยู่ที่ชั้น 1ของกิจนั่นนักผจญภัยหลังจากคุยรายการดันเจียนที่ปาร์ตี้ของฉันรวบรวมกับนาเดียซานในห้องหัวหน้ากีฬาเสร็จ Since today was going to be all boring talk about the sale and purchase of dungeon drops, I left Fair, Dora and Sway at the inn and came with Elan-san instead.
เนื่องจากวันนี้คงจะน่าเบื่อไปหมดพูดคุยเกี่ยวกับการขายและการซื้อดันเจียนรอปาฉันจึงทิ้งแฟร์ดอเด็กออ่างร่าและสอเวไว้ที่โรงเกี๊ยมและมากับเอละเลนแซมแทน I finally understand what Ellen San meant when he said I won't be able to buy up everything, said Nadia San thoughtfully. The amount you've collected is ใน quite ที่สุดฉัน tremendous. ก็เข้าใจความหมายของเอเลนแซนเมื่อเขาบอกว่าฉันไม่สามารถซื้อทุกอย่างได้นอดีเอเลนแซนกล่าวอย่างครุ่นคิดจำนวนเงินที่คุณรวบรวมได้ค่อนข้างมหาศาล It was the same back at Doran. เขามันเป็นหลังเดียวกันกับที่ดอแอน Moreover, it's breeding season for the special monsters too, so we get even more special individuals this time. นอกจากนี้ยังเป็นฤดูผสมพันธุ์ของสัตว์ประหลาดพิเศษด้วยดังนั้นครั้งนี้เราจึงได้รับบุคคลพิเศษมากขึ้น said Ellen San cheerfully, clearly enjoying her shock. พูดว่าละเลนพูดได้อย่างร่าเริงเห็นได้ชัดว่าเพลิดเพลินกับร้านของเธอ Though we're quite a large guild, even our budget is limited. แม้ว่าเราจะเป็นกิลด์ที่ค่อนข้างใหญ่งบประมาณของเราก็มีจำกัด I shall have to go through the list with my vice guild master before making any final decision. ฉันต้องตรวจสอบรายชื่อกับรองหัวหน้ากิลด์ก่อนตัดสินใจขั้นสุดท้าย As discussed, Doran would wish to purchase some dark spheres, insect-based materials as well as other armor and weapon-making materials. ตามที่คุยกันไว้ดอแอนต้องการซื้อดอกสฟีวัตถุดิบจากแมลงรวมถึงวัสดุทำเกราะและอาวุธอื่น Yes, there's no need for Ellen San to remind me. ๆ ใช่และเลนซานไม่จำเป็นต้องเตือนฉัน ดี There's absolutely no way we can buy everything so some of it will go to Doran anyway. ไม่มีทางที่เราจะซื้อทุกอย่างได้ดังนั้นบางส่วนก็จะตกเป็นของดอแอนอยู่ดี Nevertheless, I appreciate that. อย่างไรก็ตามฉันขอบคุณที่ Well, I'm glad Ellen San and Nadia San are being so agreeable to each other. ฉันดีใจที่และเลนแซนและนาเดียซานเห็นพ้องต้องกัน Now that their conversation seemed to be winding down, I said, I shall see you in 3 days. ตอนนี้บทสนทนาของพวกเขาดูเหมือนจะจบลงฉันบอกว่าฉันจะได้พบคุณในอีก3 วัน Right, I shall need to look for my vice guild master too, said Nadia San absently. ใช่แล้วฉันต้องตามหารองหัวหน้ากิลด์ของฉันด้วยนาเดียซานิปพูดอย่างมีเลสใน With that, we parted from Nadia San. ด้วยเหตุนี้เราจึงแยกทางกับนาเดียซาน As Ellen San and I left the Adventurers Guild, I pondered how to spend the day. ขณะที่ฉันกับและเลนแซนออกจากสมาคมนักผจญภัยฉันก็คิดว่าจะใช้เวลาทั้งวันอย่างไร Maybe I should go home for a nap. Or maybe do some หรือ frying in บา the งที garden. ฉันควรจะกลับบ้านไปนิบสักหน่อยหรืออาจจะทอดในสวนหรือ Makuta-san. Is that you? มาคุดสั่งนั่นคือคุณ Both Ellen San and I turned and I was struck by 4 very familiar, very macho forms of Alonzo San, Clement San, Matthias San, Ernest San, so you made it. ทั้งเลนซานและฉันหันกลับมาและฉันก็สะดุดใจกับ4 ร่างที่คุ้นเคยและแมนมากของเอลอนโตแซนเคลเมนเทแซนเมอร์ไทเออร์แซนเออร์นิสแซนดังนั้นคุณทำมัน It was the members of the Shadow Warriors. มันเป็นสมาชิกของ Shadow Warrior The party of adventurers that took part in the subjugation of the Orc village back in Naiha. ปาร์ตี้ของนักผจญภัยที่เข้าร่วมในการปราบปรามหมู่บ้านออคอในนาฮา Haha. I didn't expect you to actually clear the Averring dungeon. ฉันไม่ได้คาดคิดว่าคุณจะเคลียร์ดันเจียนที่น่ากลัวได้ Before we know it, you're already an S ranker now. ก่อนที่เราจะรู้ตอนนี้คุณเป็นแรงเดส Now. แล้วตอนนี้
Ho ho, to think we actually got to know someone so amazing. Thanks to you that we โอ้ managed to โหคิด complete ว่า the เราได้ Nighthawk รู้จัก mission คนที่น่า cleanly. ทึ่งจริงๆขอบคุณคุณที่ทำให้เราทำภารกิจนี้ได้สำเร็จ Yeah, we also made a lot of money thanks to Makuta-san. ใช่เรายังทำเงินได้มากมายด้วยหมอคูทอแซ We ม were at a bar catered to adventurers. The bar happened to be เรา run อยู่ by ที่ the บาร์ที่รองรั Adventurers บการผ Guild จญ too, ภัย how convenient. Nadia-san sure บัง is เอิญบาร์นี้ innovative. ดำเนินการโดย Adventurers Guild ถูกวิธีที่สะดวก Nadia Center เป็นนวัตกรรมใหม่ So, I began. What have you guys been up so since I last saw you? ดังนั้นฉันจึงเริ่ม พวกคุณเป็นอย่างไรบ้างตั้งแต่ฉันเจอคุณครั้งล่าสุด Well, after that subjugation mission, we're so flushed with cash that we gave ourselves a short break. หลังจากภารกิจการปราบปรามนั้นเราเต็มไปด้วยเงินมากมายจนเราหยุดพักสั้น มายามก A real break for once, hee hee. Thanks, Leader พักจริง San. สำหรับเขา ขอบคุณลีดเดอร์แซม We only arrived here about 10 days ago and did some research before diving into the dungeon. Matthias-san continued. เราเพิ่งมาถึงที่นี่เมื่อประมาณ10 วันก่อนและทำการค้นคว้าก่อนที่จะดำดิ่งลงไปในคุกใต้ดิน แมทเทียสแซมพูดต่อ We thought it should be fine since Alonzo and I have been in a Vering's dungeon before with a different party, but เราคิดว่ามันน่าจะดีเพราะเอลอนโซและฉันเคยอยู่ในคุกใต้ดินของทหารผ่านศึกมาก่อนด้วยปาร์ตี้ที่แตกต่างกัน แต่ it didn't take us long before we realized that something was wrong, Alonzo-san interjected. ใช้เวลาไม่นานเราก็รู้ว่ามีบางอย่างผิดปกติเอลอนโซแทรกขึ้น It happened on the third day. In fact, Matthias was the one who noticed it first. มันเกิดขึ้นในวันที่3อันที่จริงแล้วเมเทเอสเป็นคนแรกที่สังเกตเห็นมัน Matthias has really good intuition. It saved us plenty of times before. เมื่อที่เอสมีสัญชาตญาณที่ดีจริงๆมันช่วยเราได้หลายครั้งก่อนหน้านี้ Clement-san commented. The rest of the Shadow และแสดง Warriors ความคิดเห็น nodded. นักรบเงาที่เหลือพยักหน้า Anyway, since that lucrative subjugation mission, we all decided that going ahead was not worth it and backed out, said the leader, Alonzo-san. อย่างไรก็ตามเนื่องจากภารกิจการปราบปรามที่ร่ำรวยมหาศาลนั้นเราทุกคนจึงตัดสินใจว่าการดำเนินการต่อไปไม่คุ้มค่าและถอยออกไปผู้นำเมลอนโซกล่าว It turned out to be the best thing to do since it turned out that we landed in the beginning of an unusual breeding cycle for special monsters, said Matthias. มันกลายเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่ควรทำเพราะมันกลายเป็นว่าเรามาถึงจุดเริ่มต้นของวงจรการผสมพันธุ์ที่ผิดปกติสำหรับสัตว์ประหลาดพิเศษเมเทเอสกล่าว We got out in time to see representatives from the Adventurers Guild hanging around the exit, gathering information about the sudden surge of dungeon monsters. เราออกไปได้ทันเวลาเพื่อดูตัวแทนจากกีฬานักผจญภัยที่อยู่บริเวณทางออกกำลังรวบรวมข้อมูลเกี่ยวกับมอนสเตอร์ในดันเจียนที่เพิ่มขึ้นอย่างกระทันหัน I believe Makuta-san's party went in right after we got out, said Ernest-san. ฉันเชื่อว่าปาร์ตี้ของ MUKUTA แซมเข้าไปทันทีหลังจากที่เราออกไปแล้วเอร์เนสต์แซม I ก nodded. ล่าว ฉันพยักหน้า Yes, we went in about 8 days ago, I believe. ใช่เราเข้าไปเมื่อประมาณ8 วันก่อนฉันเชื่อ So, what was it like? เร็วๆนี้ มันเป็นอย่างไร Alonzo-san leaned forward, curiosity on his face. เอลอนโซแซนลีไปข้างหน้าความอยากรู้อยากเห็ It น was บนใบหน้า crazy ของเขา monsters piling on top of each other to attack us,มันเป็นสัตว์ประหลาดบ้าซ้อนทับกันเพื่อโจมตีเรา said Ellen-san. There were a lot of special individuals as well. กล่าว มีบุคคลพิเศษจำนวนมากเช่นกัน I had already introduced Ellen-san to them earlier. ฉันได้แนะนำเมเลนแซมให้พวกเขารู้จักก่อนหน้านี้แล้ว Ah, this is Ellen-san. We cleared the Avering นี่ dungeon คือเอล together. เลน
ซินเราเคลียร์ดันเจียนที่น่ากลัวด้วยกัน Elan-san. As in a และ former S ranker now guild เอ master และ of เลนซาน Doran. ในอดีตคือเลสแรงเกิดปัจจุบันเป็น Why did you have a guild GUINNATER master in your ดอรี่ dungeon เรน raiding party? ทำไมคุณถึงมีกิลด์มาสเตอร์ในปาร์ตี้จู่โจมดันเจียนของคุณ For more chapters visit www. สำหรับผู้สนทนาเพิ่มเติมโปร Well, ดไป it was ที่ all due to a series of www. unexpected incidents. ใช่มันเกิดจากเหตุการณ์ไม่คาดฝันหลายอย่าง Naturally, I can never say that it was due to his obsession with Dora-chan. โดยธรรมชาติแล้วฉันไม่สามารถพูดได้ว่ามันเกิดจากความหลงใหลในตัวโดราชานของเขา Unexpectedly, Elan-san was quite modest. โดยไม่คาดคิดแซนค่อนข้างเจียมเนื้อเจียมตัว In fact, Makuta-san didn't need me around at all. Fair-sama, อันที่จริงMUKUTA แซนไม่ต้องการฉันเลยสบายดีไหม Dora-chan ดอ and อ่าน Sui-chan are all very strong and capable. ดอแชนและสเวย์แชนต่างก็แข็งแกร่งและมีความสามารถมาก The Shadow Warriors, all nodded knowingly. Shadow Warriors ทุกคนพยักหน้าอย่างรู้เท่าทันหรือไม่ Nothing's impossible with a Fenrir backing you. ไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้เมื่อมีโคนขาหนุนหลังคุณ Not to mention, that little dragon and that slime are insanely strong too. ไม่ต้องพูดถึงมังกรตัวน้อยและซอไหลนั้นก็ Back แข็ at ง the แกร่ง Orc อย่างเหลือเชื่อ village. เช่นกัน กลับไปที่หมู่บ้านหยอก The conversation soon degenerated into who could heap the most compliments on my familiars. ในไม่ช้าการสนทนาก็เปลี่ยนไปว่าใครสามารถชมเชยคนที่คุ้นเคยของฉันได้มากที่สุด Before veering into a most unexpected direction. ก่อนจะเบือนหน้าไปทางอื่นอย่างคาดไม่ถึง Participating in a dungeon challenge with Makuta-san is most comfortable. การเข้าร่วมความท้าทายในดันเจียนกับมุกุซังนั้นสะดวกสบายที่สุด เช่น Aside from barely having to fight, Makuta-san's cooking is the best. นอกจากแทบไม่ต้องสู้กับมอคุทอแซนด์แล้วการทำอาหารก็ดีที่สุด Elan-san actually sighed and had this dreamy expression on his face. ลาล่าและแซมเซ็นสัญญาจริงๆและมีสีหน้าเหมือนฝันบนใบหน้าของเขา I'll say, murmured Alonzo-san. Makuta-san's ฉัน cooking จะ is บอกว่าอลอนโซ incredible. แซนบ่นพึมเราทำได้การทำอาหารอัศจรรย์นั้นยอดเยี่ยมมาก Soon, the talk became a competition of how good my cooking is. ในไม่ช้าการพูดคุยก็กลายเป็นการแข่งขันว่าการทำอาหารของฉันจะดีแค่ไหน It was all rather boring and repetitive and I soon began to space out. มันค่อนข้างน่าเบื่อและซ้ำซากและในไม่ช้าฉันก็เริ่ม Yo, เวียนวัด Makuta-san. โยอะไรจะมีสาย Someone thumped me on the shoulder and I turned to see a familiar face. มีคนตบไหล่ฉันหันไปเห็นใบหน้าที่คุ้นเคย We heard you got back from the dungeon. เราได้ยินว่าคุณกลับมาจากคุกใต้ดินแล้ว I thought we'd wait until you've settled down a bit before looking you up, but here you are. ฉันคิดว่าเราจะรอจนกว่าคุณจะสงบลงก่อน It was แล้ว the ค่อย party ไป members หา from คุณ the แต่คุณ Ark. อยู่นี่แล้ว มันคือสมาชิกปาร์ตี้จาก